marsinggangi adopan mi manopo tidosa magido asini rohan jangkon mau Tuhan orang mari pasti rohan balu amaau balu asma'au rapoko. Songone rajai unang alani otik na raja nami di juar hodamang alani godang naga bidiaka tuk songonope na boy tarpatu pahami anggia emma di budiani inang nami na saur matuaon asa tiar tujolo tiar nang tupudi di paparanna salu na akatu tekina mangi tuk songonope papenan nami akaraja nami tulang las rohani badan las marohani tordim songoni marohana rajanya bang boru songon hatani na dua-dua baris-baris di Gaza di dolok ni pangaloan tung tohodo hamu anak ni raja kadang lupa hamu di tona tung ingot nang doh di poda di palatik kioro hamu mada potok kami di nang di patu pahamuna nang naporat tiar hami bemartangi yang matu amata nomor 2 di bata 7 anon di hamuna pinopar ni naboru namiom adora sopa saat kami ima ulus tutup batang ni naboru namiom tong dotang yang nami tanya kon nami hamuna saluhuna pargelengon nami asa tiar dalat tujulu tiar dalat tujae imanak tayang nami temata nomor 2 di bata nang doho di patu pahamu nang doho ring perbuai pir asa pir mapokki bahul pasarongan pir mato di muda saluhuna luju nang diakka pasamol asa tuktang yang nami tu amata nomor 2 di bata
di poguni halaman nomor 2 di Patu Pahamudo ringgit situ suara tung tio matututang yang nami tutu hatta pardingan basai macakob badan macakon parto dia muna tujuluanon dia kepasu-pasu nasihat tu hatta sadohon nami song hatta ni tua-tua asa bago nomor halto dulu nomor wer horas mahamu saluhuna parkelengon nami napasaton song-songoni hami raja ni hula-hula muna nama jal sudah hami raja ni Amang Boru Songoni do hula no si tak tebur do sude ido alai unang tutu sude Amang Boru dah lae unang tutup pos sude tinggal hodde ba Pak Zono tema tulang pasak matulang jadi songoni ma dihamuna saluhuna pargelengon nami baragasiahan terlumui mai di pamoron nami pinopar ni iboto nami mulaki opu pangodioni disorodo hami hula-hula muna ima tulang ni among muna ima di parmoding ni naboro namiom ada orang susah do piandong dia katangyang nami ima tangyang parhorasan dalam ni tangyang nang panggawian tuhamuna sa luhu na para geleng ni pinopar ni naboro namion son pasahaton nai majo ulos tutu batang ni naboro namion jadi songoni matutu nang dihamu pergelengon nami sa luhu na nya di bagasan halak Kristen dang makatai na mangulu doho namoding alai ala pinado paro dope dohonon hatai alianggo namang nangihon totong ma yanak konna asa gawe tau pudai nagawe si ingoton si ulahonon nyaka pinaparna di hari-hari ng salpo di namar hasohotan yon na borokot tuwere nami takas may tutu di patupahami may ima ulos panogu ulos pangapu may ditikin namar hasohotan na martangyak kami tu amata namar tua di bata asa dongan nagawe asa dongan na namar tua asa dabot ma saha tu sar matua saha tu namar nini saha tu namar nono alani ma di tangyang nami nang diwaga rohan nami be nang dohot yang kiduli nami ang kiperhudul nami marga sinaga molo hamuna di jolo hami ma dipudi molo hami di jolo nasida ma dipudi na batuduhom may sisada anak kami sisada boru na boru regar maun di jolo nami las alani ma di na boru namion sagabi ulus perpudi ulos sabuk may sian marga sinaga ulos tutup batang mahami i sian hami mergat Siregar. Alani tang yang nabi tu amatan nomor 2 di bata. Di saluhuna pinopar ni naboro nami mang na ibotong nami opu pangodioni asa dabot matutu mangulusi badan mangulusi todi tang yang nami di pasu-pasu itu hatta asa dabot madihamuna anak sigad jang umur naolo gabe naolo horas 7 luanon asa di pasat kami ulos nagajang ulos sitoro rabuon asa gajang barita gabe gajang barita horas 7 luanon nalao sihiremo muna si pasahaton itu hatta asa pasahaton nami maon asa sahat masulu sahat matubortian di dulu di baras liling mahita mangulu sahat tu parhorasan sahat tu panggawian matutu Raja nami, raja ni hula-hula, omagok nilas ni roha nami. Mulatung pedang rapak damang dok marga sinaga natwari sada. Tong do las rohani badan nang tobi nami. Songon ni dok ni raja inakin, mulo hami geleng mon, tangyakon na pinupus ni tot di mos saluhuna. Ang giat di budini inang nami na sa urma tuaon. Tutorop na nyon akan na pinupus ni tot di mon. Molo hami akapar kelengommu raja nami raja Siregar ditutup batang nang pinasahamu tudai nangon las maro tutup masude tutu di pertuaon ni inang nami nasa hormat tuaon paima so tataruho tu peredianan parsatok kinani las rohani badan nami las rohani todi nami songoni ma songona mangalusi di haroroni raja songoni ma rohono nami raja nami matutu ni dainang nasa hormat tuaon asa hubuat tami tuani godang di bagasat tikyon alu-alu hodamang majo tua mata raja nang inata sori pada nang naliat nalulu Gabi
Gabi majalah horas. Las padua hali damang ma. Alahami nabungon waing dison peparani opunami sobba debata. Asa tarula hokami ula ono di bagasatikyon. Pasaha mamang turajai opunami sobba debata. Gabi majalah horas asalia panggabi dihami saluhuna peparannya punami sobba debata alu hodamang matua mata na martua debata ngadi pasahadamang pangiduan nami songon natului alamar mula rin nanauli marmula ro naringgan pai damang ma godang mula-mulai. Bohama roko Sosoni na amu raja ni hulaulau nami tulang nami raja isinagar raja siregar. Sosoni ni hulaulau nami sa kijang sa toru satu kijang. Ada orang so dihuai hami ulau nami raja nami zumuloma ijau kami sawan. Jujur ngoluni natuto naman manang riau hidup na. Alai jumulo hai masa tabi raja nami sapulu jari-jari sapul sara si majujung. Dina hurang lebih hami anong dina majahon jujur ngoluni natuto naman jumulo hami marsat tabi maule atema iya opung namion nama por hamion ima opudai sihan mangala boruni rajai boru si mamora siakuta bonadolo las rajai ma nagabe bona nyari nami di bagasa sadarion di basa baca tuado gabe do opung nami marana do marboru iya anak siakangan opung silidung siahan anak sipai dua opu soludunga siahan anak sipai tolu opu mangatur siahan anak sipai opat opu mena siahan ia opu soludungonon siahan mangala boruni rajai boru simamora sian huta dolok sanggul jada raja simamora ma gebe bona tulang nami ibala sadarion di basa-basa tua dutuna sida ima gabero anak gabero dang berboru opak mai anak bawa sada mai boru ya anak siakangan ima opu biler manalu mang anak boru manalu ya opu nomor 2 opu hasiholan mangala boru nerajai boru si mamora ya nomor 3 ima opu pangodian boru regar sian ranggigit gabe sosoni manang na paupatan opula ba boru regar. Dia opu pangodiano siahanon mangala boru ni rajai ma boru regar siarang gigit. Jala si regar ma nagabe tulang nami di balatikon. Di pasu-pasu tua do di nasida 2 anak 5 boru. Ia anak ni opung nami wasiakangan ima opu eko sihan. Mangala boru ni rajai boru siahan sian huta boru sinaga sian huta guru benua jala omma na bostangom na pabadobon ima na di ta ditonga-tonga ni bungun alaman namun jala sinaga mana gabe hula-hula nami ia anak opung namion siapudan opu kebesiahan mangala boru ni rajai boru hobing siakuta si pultak si borong-borong ima ia bapak nami opu eko sihan lunga dialap di bata jumolo di basa satuado di natuto namion 2 anak 5 boru lunga lunga jumolo maru jumolo omak nami ima opu eko boru sinagon wain nabos tangon dia doban di tonga-tonga ni ipungun alaman yon tubuh ma omak namion tanggal
walu bulan 2 tahun 1945 di Huta Gurbinua. Ya, ia natu tonamion natinubuani omak nami ima boru sitohang. Jala raja sitohang ma nagabe tulang rorobok nami. Magobang ma omak namion jala marhasotam ma tu bapa nami ima opo epe kodolu siahan. Itanggul 10 Oktober tahun 1965 di pasu-pasu Tuhan ma nasida tuba nana manasida tuba boru tolu mabawa opak maboru. Ya anak siakangan ima amane kosihan mangala boru ni rajai boru simamora. Sian huta dolok sanggul. Di bahasa-bahasa tua do nasida ima maranak marboru do nasida tolu mabawa sada maboru. Simamora ma gebe hula-hula parsiat. Napaduahon anak sipai dua amani peri siahan mangalak boru ni rajai boru manulang sian huta ona gazang. Di bahasa-bahasa tua do nasida sada anak bawa. Si manulang ma nagebe hula-hula parsia dihami. Anak sipai tolu ama selpita siahan mangalak boru ni rajai sian huta gurbinua. Boru sinaga. Di bahasa-bahasa tua do nasida sada boru. Sinaga mama gabe hula-hula parsia nami. Boru siakangan di datu namion ima opupelik borsihan. Di pahuta hami mon tu anak nemang boru nami marga sia turu sia medan. Jala di bahasa-bahasa tua do nasida ima dua anak bawa boru sipai dua opu sipai ma borsihan. Di patua utahami mai tu anak nemang boru nami margai rajai sitorus dan huta perseburan. Di bahasa-bahasa tua do tasida maranak do marboru sada ma bawa sada ma boru. Si paitolu boru si paitolu di pahutahami mai tu anak namang boru nami marga siat turu. Di bahasa-bahasa tua do nasida sada anak sada boru. Boru siap pudan ima mak si gelen borsiahan. Di pahutahami mai tu anak yang boru nami marga si hotang siap perlilitan. Di pasu-pasu tua do nasida ida do anak do boru. Sada opak mabawa sada maboru. Ia pahopun ina tua namion sian anakon nami siakangan namar gor eko sihan dang dope marhasahotan. Ia pahopu si paitolu namar gor indra sihan mangalak boru nirajai boru si mamora siat dolok sanggul nunga be marhasahotan jala nga tubuhan anak nasida bawa ima nini nami jala si mamora ma gebe hula-hula si majuko nami. Dina tua namion pahopuna tua namion sian si paitolu do ibotona dang dope marhasahotan. Ia pahopun ina tua namion sia tubuh ni boru nami ima boru ni cakangan nami namar hamulia mai tu marga sia turi namar goar si Daniel nunga marhasahotan tubuh ni rajai siregar silo sian huta gurbinua. Jalan nunga be di bahasa tua tu nasida dana nasida sada bawa ima gabe nono ni omak namion. Ia pahopun ina tua namion siap boru ni siap pudan namar guar Jordan sitorus nung ngamar asawata tu boru ni rajai boru putar-putar alai dang dope di pasa tua tu nasida ima aka danak selani satotong sadatangnya kita raja dami tulang asato ma di liti adorna ima berenami omak na holang namion modding ma di hari seni tanggal 10 Juli tahun 2026. Jadi marumur ma natuto namion 81 tahun. Jadi punguma sudah pinopper ni natuto namion 30 palak. Amang raja inang sori pada luas
pada sude raja ni hula-hula nami tulang nami. Songo ni maso songo jujur ngolu ni manang riaya hidup singkat ni na toto namion. Buat kamu masude hami akapino perni na toto namion. Dileti hami dos di roha. Do dapat akka las di roha do asadao di hami di pertua ni na toto namion. Song soni matutu molo tung piarong be di nahurang lobi di tikingol ni natuto namion jumolo hami mangidoma jala tung adong pe parminuton nasopa binuton nami singir manang utang ni natuto namion hami pinoper na saluhu na redo hami majala doho manggarar songoni maso songon jujur ngolu manang riawa singka ni natuto namion maule ate mari Tuhan maule ate manang dita saluna pasatay ma tudong atu nami Pularin na nanenggan marmula akan nauli asa manotor hami bona hasuton bay damang magodang mula-mulay. Asa husop bahami jo amat tanah mertua de bata. Lasi hutur damang bay godang soba di hami. Di bay damang godang sobay di hami bona hasuhuton. Asa tung liat panggabian, liat nang perhorasan di peparan ni inang nami na saur matuaon bay damang godang liati nungaw malo damang mangatusi. Oke, lihat saudara.
Dari masahat taujung itortorta dihamu boru bere nang ibe bere nami molo arong akamang boru na lagu lae na basa sidohonomu tuhami hula hula muna huli akai matik dihamu boru bere ibe bere nami Mu raja ni hula-hula nami. Yan, kang nama ngajari molo jampar puli de ngai boto hopa ai kan ya kang nama ngajari hami di hamu raja ni hula-hula nami. Aturan na niyan, jolo sikop ma di hamu akan nama mardonga tubuh na marsiukan dia akan nauli na dinggan. Baru ma pasatamu ma tu hami akapar kelengom muna. Songoni ma atasnya kami juga mulo. songono dolai kuna burju huboto hami de alana na bodari tong Asia iku marserabak kita hapeo jam 11 martonganya lama kita molo hami pos maroham akalaiku akana boru ito nami boru bere nami molo hami hula margasiahan so marsi siuak pehami di pertuan ni nang nami nasar matuan Gabi ma jala horas raja ni hula-hula nami. Imana horon Jadi nami muliate ma dirahamu saluhuna raja ni hula-hula nami. Tulang nami na tulang nami. Dilek kamu partikia dihami akapar kelangon muna tarlubui ma dihami akaboru muna. Disope raja nami. Asa songon na membersihkan waktu hita. Tor langsung mahami majalo godang nami dinalau manomba-domba hamu saluhuna hamu raja ni hula-hula nami. Alai adong do hata nama tua nama dokon raja nami. Dang sudah pulungin na ya sosakut jadi palia. Dang sudah nami na margeleng maradopun hula-hula nang pe si beno tangan na susadia. matutu Jadi dijalani raja nami. Neng Roma hami marsoba 10 jari-jari pas 10 sadaun si majulung nami. Asa hupangido hami magodang nami dinalau marsoba tuamu. Amang nama lo nami. Roma hami akapargelangon ni raja ni hula-hula nami marga siahan. Beda mama godang na hobar tusi. Gabi.
saluna raja ni hula-hula nami. Gabe. Idope raja ni hula-hula nabui tarapatu pahami. Pangidon nami raja ni hula-hula. Martang yang mahamutu amata debata. Asa dihami saluna pargelengom muna. Nang pahupu muna. Nang dia ka beremuna akan namar sekolah. Asa jupang mandi jelahan dapat nani duluan. Martang yang mahamutu amata debata. Asa ditiki-tiki akan namangihut. Di ulaun akalas niroha. Boy ujagar hupasaka pami hamu raja ni hula-hula nami saluna. Sidok boti mahami raja ni hula-hula. Ditermunai rapak mangurdot tamu mendapat tok kami hula-hula muna. Ditoru doa kamang boru padohonam muna. Alai molo dinau kujalo hami di bagasat tikyo dinarohamu. Marsoba tuhami dakolan marsoba 10 jari-jari dohot uduk naksima juzung muna. Imanas ni rohanami hula-hula muna saluhna. Anggia matutik kina mangihut akan aboru amang boru bere nang ibebere nami sisa datang yang mahita asa dapot songop bangidu ami amang boru nang di peparan muna akalai nami saluhna tutik kina mangihut tubisu nama tong akan namar sekolah. Nah sodapotan yanak kodope dilihat tuan mana di nasida asa dapot silas ni roha di budianni inang nami naung saur matuaon asa dohonom ma songon nidok ni nama tua binangan si hobing main natong terokap mitara bunga tu sangkar maporik tu lubang matong anggosa tua gabe mana ni ulamuna di balian sinur pahapahana di huta ibur-ibur magodang uluso pura-pura tiaka peparamuna saluna dihamuna parkelengon nami daoma atong akamara dapot masilas ni roha manang na tu dia pehamu poparani dainangon manang poparannya punami sobba debata mangalaka tu sima dapotan uli tu sima nang dapotan akaparsaoran songoni masih dohonon nami songon na mga lusi raja ni boru nami asa dohonon ma songon ni dok ni akana matua mardalam main na perbabu atong manopi-nopi robean ipas mahami ula-ulam na manjalo songoni hamu yanakon nami nangamangalian songoni ma abis nami raja ni boru buhama si hobing si manalu silaban si hobing manalu dua kung tolu ima tu opu jurika dohot opu cici songon jagar-jagar ni inang nami na saur matuaon baik damang jo asa huliat to kami nang gua palasan liat dihamu permusik nami dihita nama rahajagal huti boan terterhos suri yakana marhula-hula marboru dibalige dari na tio di parapat do anggo panatapan baik damang masih tio-tio les padong madohot godang hasahatan Thank you.
oparanyo putta sobbare bata. Sonari bona hasuhuton rajai tuan hinalang. Marhite obun molo adong juara monang suang songoni hahanami tubuni nagabe tua pangorian. Molo adong do hamu dison akabapa opung doli Roma hamu tuson asados rohata asatong di pasahat nasida tu pangalapa panasap panaboli main naroh aku ururata saluna. Songonodo percabaran itu nang tarobota tang mungkin itu pangalapa manang na panapo sasa perjolo do isapol baru asa ini nakin hukorao nak katuang gikon hami tua peparani tu opunami tua peluhutan namo raitano pangelam doh tua mauli ido molo pangalapa doh panasa peduani suhut dos rohamuna kamu halus Santikyon dison diakaya nakon niba nang aka anggi niba sa luna nyan na si sada si tao no dohita anggi di bagay santikyon di parborohan ni anggi niba ala itong nahula jong peaw di sosonari makatahon si donoku tungpe holan harorokku di bagay santikyon rapado amang tuam sa luna balas marohamuna aka anggiku, anakku, buruku saluna nang akapahopu. Batung si pasahaton namin no martonga bagas si pasahaton nami balas marohani aka anggiku, anakku, buruku nang akapahopu ku saluna. Basta yang giya manangi Tuhan debata di perborohan yang gini baon. Tihamu saluna kapinoparna lamu dilehot Tuhan aka hai pason lumubi. Aka pahopuna di bagaza parsikolaan, di lehot Tuhan aka bisuk, di lehon aka narikoti di perdagingan nang di pertodiope, na di bagasan na sodapo perkari jawad dope di patudu Tuhan maka papagar na lomak, na di pangaratoan, di pudian niyang gionan non, duk kita patarut tuingan na parsatok kinani, basa itu hatta mana totong, mga lehot dame na sumurungi, lumobi ma di ulauta sa derion, batung songoni pe hataku ba maulate ma dipungwata dipungan ni habo ni rohan. Tung masuk do turuhaku hatamina. Nagsali mga lusin na naman ito sa tebilyo. Siala na sa lilingon hira na hurang ko hita sa hudulat diulaon. Diri dibaga sa sadaryo nakang dibukay tuha roham. Laho mamereng baki ni hahaborkon. Dipatarida horo sa hasuhutot tuaw. Di maulate maranggia maripas batu saluhut na nautaula do natapikiri akang mulai si ano sa tugis yang akang sa dos maruhat na mangulaho para data bataki akang maulate masya kami hasuhuton. Gabi jala horas. Disiala nong si kopi tanang punggudi sona deh. Jadi songoni mak disiala go komuna ima dinaung marujung dai nang siatongan ibagasta di hari Senin na lewat saunari ma ari sadari tutu di hari pertuat na digokod dohot jojo muna rodo hami ima didokok kamu hami panabol donga tubu muna anggi doli muna sia desa na walu manang sakit camata simpat ne purodo hami aka ahang lalao madapoto kamu bisa lagu muna dohot jojo muna alai bolutung songoni pe haroro nami akadang dainang pangitubu buhabar enon pahamu na dihami. Otik susadian nong naboy tarpatu pahami so gati ni menawalud. Las maruhani badal las rohani todi songoni majohata sian hami gati ni menawaludu sian agidoli muna panaboli upasatami ma tu pangalapa. Ma jumulo tapasa tutuata moliate manang dihita sa luhut na. Marhite nang matua dolok o matua on yo takamudo hami sudena akka dongat tubumuna dison roro hami songon pangalapa agia madutu di budian ni omat tuaon lam ditabay tuata ma di amuna hahipason nang songoni gabi na niula sinur na pinahan tuaka na dibaga sa parsahitan say
di tubuh ibu ma di pemalum tuata akka parsaiton. Song-songon ima nang di akka na mga luluy karejo. Ditor di patudu tuata ma akka dagan ni barkarejoan. Ahadoli di haroro nami di son otik sopiga do kami. Alai molo pesongoni lasma roham di sima jakok kami ahadoli. Molo pe otik sosadi ya naboi terpatu pahami anon laho pasaton nami songon gattini eme namar ludu ba lasma rohamu majaloi. Songon nila tua ma panipulina donon nami sian pangalapa. Panitampagabe ma tumudalo sita doan. Arita magabe molototoki tamar sepaluluan. Madudu. Pinasa ma tu boru. Nakok ni mata ni Arion laho pawor hatot tama na 2 ton. Takas do diberek kami di hamuna akahahanami lumobi di pekparan ni dainangon dapot do hatani nama tuan nama dokta tamma tazom marim nitahi gogona sahak ma 7 lesot di pasu-pasu tu hatta ditabay nang akadus ni roha asa taruli dapot aka pasu-pasu jupang nang akalas ni roha. Perhitian ni haroro nami di hamuna bona suhu nami adonggo di pauli hami songon siluan di tangan nami uliotik songon dalan nami mangurupi halasok kamu mayak gawang akay wotokku suluhu nataheka peparan ni dainangon asa dapot dihita nama si tomuan baliga bagabi nani tabo-taboan arita tutu di pasu-pasu Tuhan molot takasita masih pauluan atong dohonon nami ma hata saur-sauran ni nama Tuhan nama dok asa hariara bonana hariara ma nang dakana rungun atong nang bulung na nunga gabe saur madua dai nang nataholongyon gabe matutu hamu pinopara suak songonima nang pinarburuna songonima hata siak kami maradongan mauliate hataon tuisema liat tonon bapakku au rosial lemolgap jala arong do tumpe sa otik siluan ameon ito ka bapakku merbahaya nama dison hera todong ninyo ne dakon arong do hubok kami sa lemolgap ka buru sinaga jadi doko jo na boru babu jala na doho dohami mereng na boru nami minna sa lemolgap jadi do ito nahupatolak sebagai setipion angguan yang sehat doang itu edak kudo jak pengodiano ro atu sosi udah tujuh bunyi dak odah ro nang tiga hari rotson ini udah nak aning dang roba ya tujuh bunyi hola kon di soni kudo ya bamula tema itu hatai se mahoy dak kuda saya nanti tinggal mone dia di bagasan moliate kami sialamul gak dohami leh tubuni opung tiarma situmorang apala paribani simatuakku ma hala inaon nyam olodong udah di sosial rodohami madatau orang tadamu pinoperni simatuak kodehami rodohami nuang di zone oma pangguarani simatuakku si tiarma nyam may botomuna buruni simatuakku siakang apa nama ngalabi mau waktu jadi melihat tema di tuhatta marihite nong dia tuhatta do hala inangon ido asa haradan nami rotuson le do tamakanggi iya mah ijalo tuhatta ma hala inangon di lebungna di tangan siamunna son gattini karanga bunga na turta marduka cita le do tamakanggi hubuk kami do di sosotik otik dang pola si pujion kudoko kami ma hatana tuhamuna acim tu sirama tunggitu gula may baynom muna like ku na kanggiku so na hatani si tuwa marohonon nami tuwa muna pirma poki balu-balu mapat calongan pirma to di muna salu na luju-luju manang diamu akka pangomoan ima mau lihat mak tap sauduran dohita saya masuk alai boleh tuh pinakaningan dari julu di julu mate nah jadi songonima ama pergul pergusi
Itangi hoko doha minang na bungos suri na bardong tu. Sian pinopari sa padewata. Doho tu sa maripil. Nang songon niya kadungan tubuh namin. Doho pamurun namin sudah sa na. Naing mayroon namin berpangidua kami itu Tuhan. Godang na duhi mabain na sa warung dalan namin. Mangalaya pangurupiot tu hasutonon. Songon niya mapangidua namin to. Iya. Ay di na kali. Pero ni suti idolo. Pero ni sut. Pero ni sut idolo. Pero ni sut idolo. Pero ni sut. Masuk pero ni. Iya. Goyang. Goyang no utuk. Baru pada poli. Oke. Edo. Masuk.
las marohani badal las rohani todi songon hatan na metu ada nami asa bagitang mapagabe na tumudal hon sedaruan ari muna matong gawe molo hamu marsi paulo luan Emma tutu. jadi atu anong dapat sila honomu tuhami Alin na kisah limang alusima. aido Mari tuhatang. Natotong makahulongi ita di bagasad dami do las niroha pala tikyon. Maselas doroha nami di saluhu na. Amudo nga tubo nami anggi do hahadoli. Sekaligus tu pinopar ni oputa tu sumani bili. Boru bere nang ibebere. Kami pe maulay ko tang lurong nami tutuhani sayang giya ma. Tujuluan ni Riod di kasadaon dami ulas ni Roy ita sa luna na marungat tubo. Asang giya tujuluan no. Tumabana dihita akasilas ni Roha, tumabana kapasarian, tumabana akaperkerezuan. Di paso-paso tuhata. Di haroro muna kamang. Sa luhuk na muna upadohi hami sa bonan niya suhuton. Tukso tarapalos sami do. Holong. Doho las ni Roha munai. Natotong makalo puti. Di pertua ni na tua-tua namion. Setuani na mamalos sa tuamu merlibat ganda. Akapabena muna roha ng pikiran doho gogo tuzulanon. Tuk pesongoni akamang ang giduli nakabere ng ibibere nami. Pangadupyon nami po na ni hasuton. Di partikyano pertua ni natututan nami on. Imato na hopar na buitar patupahami martang yang mamututuhan tuzulanon. Lubisya ni. Boy tarpato pahami akan narikoti di paradata tatuamu sa luna. Horas mahamu akan giduli nami sa luna boru bere nang ibebere. Horas mahami nang bornani hasuhuton tujuluanon mulai siya tikyo. So ngani mapadohan makamoleteon di haroro muna apala di tikyo malate ma. gawe jala oras Ya. Dong atubu namin nasotion. Nasution, arong do hadir. Arong Boros dohan. arong do, pada polay pasa aja para. Oke. anong nakani ngala inang nasa pudio nakani pa kamu juga barni dahang doli nakani simetu ni buru isir nakaningan para galing mo na unang gawe tering so aha nakani na makatay ala amatay do inangon nakani ba percaparon ni Mulia tema, dihamu azuton. Ala ya udang na manursari uleo. Ati amang udah paraujo dang na manarsior udah. Nabi aku ni di pudian narion tuhamu na bona suhut. Di pudian ni inang na tao lolongon. Senggi amba tutu. Martabata bamari muakka sigajang ni umur. Gabi akan ni ulamuna sinur dohot akapapanam muna. Molo au sebenarnya orang nama dokon hata pudara namar sisi edo hita. Mol ai sitio na boha ngasih kobe alu samuna robe hamu puna suhut. Ngabe si kobe hamya ka saluna nama ronga tubuh boru bere do beberabi ulun nami. Atong tinahum wel tio men nabi natu panuhatan. Beda mang mojo sitio las pasa matu panuhatan. Matikyo tu akahamu na boru amang boru. Roma hatu mutuson gorahok kamu ma akadi akamu na marhamarang gisima itu ni boru ni ami. Mula temanang dito sa luna. Horas mazala gabi, gabi mazala horas. Dison, rodo kami ketulang, akaparburo muna marga siaturi. Jala hubuk kami do, bere nami, boru nami, bere do ibai bere nami. Takas do siya pamodon nami, naung jumulu maru jumulu don, nang sarmadua tayo naman sarimadua. Saur madua do amang boru. Madua. Jadi malate mak. Di saur madua ni natulang namion mengabang manang bau namion rodo kami. Parboro muna marga siaturi laho
menggohi di kokod jojomu na to hami marga setu. Raja nami raja ni hula-hula nami. Molope songodia na boy. Tarpatu bahami. Naposroha nami na sopanaritahan. Unang ala di balgana di hamu, unang ala ni otik nga ditinggal kamu. Wala non kehadiran nami yang paling utama beri kamu. Doho torok nami kabar gelenga muna naruso. Jadi soni masih donan nami. Tuhan muna katulang nami selalu nalai nami. Molo pesoni Tuhan tamana madongan hita. Jala di pada selalu nakabar marani dang detodi. Asa makira mesin nadau. Majosian na jumonok. Dia kapas samota di haruatu. Di pudian ni natulang nami. Oh diamuna. Gabi makanan ni ulah muna sinor papana muna toras na mahum salu. Matutu amang baru. Agya bandiola itu hatta salu nakadia kapang edo atai. Asa dohonom ma pitiro hari 12 bulan. Molo berjumar Tuhan. Dapat na niluluan jupa na tinalahan. Jala dengan doh dia nguluan. Asa horas ita salu nadia kana marhula-hula marwahu. Dohonom ma medo tabatua gula do situ. Debatado nomor 2. Horas ma dia akan nomor hula-hula marboru. Sidu bodi mahami. Dari pasong kata kecelakaan yang molok memang sodian na wutar patu pahami. Si patu pahami tangan nami meredu pokam na kotolang nami. Las marah di badan mula. Las manang roh ni tode muna. Mulai ate ma di tuhatta bodi ma. Matutu. Upas ate ma di tuhatta. Padingan basai. Ala purbe di leon dita sehatun saat tikon bui marpungu ita ima di siala permoding minat tulang ni barison asang giat matutu meninggal sangap meninggal tua nat tulang nami diamu salut ko parana song yang dihita salutna Matutu. son roro hami mak keluarga panes matuan boru nasian persuburan manggohi go kodo jojomuna ima di pertua ni nat tulang nami on son anong buat kami son rasa turu berduka cita nami ima song silua nami. Otik susadia peon manupak tunauli manupak tunadengga mon pakyo muna. Asas saat masuk satu peten 300 saat may toleng mangulu jalat tunagabi jalat parhorasan. Matutu. Kami atu pamurwas Si hotang mamuse. Ima di lolo bolon namar habok ni roha. Dison rodo hami sian simatuan iboru ima abang sigelen dot keluarga sambedan. Nadoho dohami turut berduka cita ima dinaung jumulu di alap Tuhan sada ina nata holongi satonga-tonga ni keluarga ton. Di selani ima di dos ni rohanami la subuh kami do dison. Songod dalan nami mangurupi tangan muna di pertua ni dainang nata holongion. Di dok na tua oti 10 hataon godang 10 pujion. Molo petung songono na bang. Naboy tarpatu pahami sa simatuan ni boru mangarupok kamu sa luhuna asalas marohani badan uli manang rohani todi. Asa songon ni dok ni tua asa binangan ni siapalo permiaman ni pidong liang leang asa horos mamu sa luhut na bona suhut na majalo hipas mahanak hamis matuan ni boru sikak ni nama ngalea. Matutu. Nuay pe dos maruhata pasatun. Naik pasatun siluan ni tangan nami mahami tu bona suhut bolonon asa baja manggodang nahobar tu si.
dihamunakin dia ka amang boru nami saluhuna siaturi si torus si hotang ala hamudo naro hubere kami do akamang boru na basa diharoromuna songon na manukoli manang pasahaton silua na balga di pertuaon ni inang nami na saurma tuaon dang holan ringgi sitio suara di pasahat akana amang borukku doh do hatani debata anggia ma marturasi paddo hamunai tu bona hasuhuton terlumobi poparani inanami na saurma tuaon sisa datang yang mahita tong akamang beru asaboy merlipat gada jalo muna nang pinasaha muna akasilua muna madapotok kami hula-hula muna martangi yang mahami atong katua matarewata dihamu amang boru nami dohok na boru nami siga jangumur mahamu atong asaro mga zarazari akapo para muna saluna ima na pinupus ni tod dinami tod dimunay jadi las marohani badan las nang rohani toddi asado honom ma songon ni do ni nama dua bagot doin natong namar halto dolok do yanggo namar rubian ipas mahami hula-hula muna nama jalo tugadana ma dihamuna sude amang boru dohot na boru nami sikat ni namang alian songoni ma hata nami la songoni ma dihamu padde juhut nami pai ma so pangido hami hasahata do sitio-tio pai mamang jabarni simatuani boru nami on na tulus nakin siaturi si torus si hotang ihu ma boru bere beberena si torus si hotang bohamang padiju nami songoni pe naboy tarpatu pahami songod daun ni dipurian ni inang nami na saurma tuaon sikat di papai namuna yang boru unang alani otik natong di suaro kamu alani gurang na yake hamu molotuk pe songoni naboy tarpatu pahami las rohani badan las rohani tod di muna songoni marohonon nami akka dihamu amang boru nami Gabi. sitio-tio namang boru Tapuji matuhata di bagas salas neroh di bagas salwan. Amang nama lo nami. Hata ni nama dua do nama dokon di balige dua natio parapat do panatata. Basi tio los pedung mado hasahata. Ora. Songonima asarong persiapan ni rajai hula-hula nami si bae saput sinaga alang ngasikop dihami doho si matuan ibu uru nami akaraja nami raja ni tulang hupasahat taima tiki tuhamuna tulang nami sinaga nungara dehami dison akaberem Nuput to sinaga hobar di panggoran yang mangburut temergasiahan asari sok kita marna tapak suang soni di hamuna boru bere nang ibebere nami lumobi ma di hamuna tulang nami raja sitohang asa tabongoti bagas ni manang alaman ni pemurota paicamu maka bapa tulang nami sitohang asa johamu udoramu na raja nami hubasatami pertikian tulang nami sitohang marsuaramu raja nami Tuita paparane putua opuis tumorang sebitu ama boru bere nang iba bere asa marnata pa manita mangarupi gukon ni pergelingon nami mulai ate ngabuha ngasih kopi ta bapa pas apa amang buru iya bae mamang panamonomon nai ala nung aro tulang nami dihina bo na hasuto tatomo-tomo tulang tate
nami marga sinaga suang madu songoni itu. nang tulang nami si tohang. Las rohani badan las rohani toddi nami. Ngadi sobbe hami reading akka berem ibe berem saluhna nang dihami akka yana kommu namarha maranggi. Raja nami raja ni hula hula nung ngadi sok kami reading di bagasat tikyon horas madi rajai upasahatay matiki tu rajai Horas hula hula amang nami marga sinaga songoni maronan. Gabe jala. Inong sikop pa memang berusaha di tongan nyala mamon. Matutu. Las dorohan nami memang beru. Jala huida hami do hareta muna manomo nomo hami raja ni hula-hula muna merga sinaga. Masai sir-sirdo paso-paso di tuhatta di hamuna. Lumami madi hami uduran di tulang muna merga sinaga. Naro laho madapatok kamu na di pogun ni alamanon. Ima alaman na marapang na merjualon. Panotoran ni boru. Pertongguan ni anak na jogi. Akaraja namang boru. Hobar di huti-hutin ni natulang. Adong do di huti na tulang mo na kaning songon eme na marludu. Asa marludu matong panggabian. Marludu manang parhorasa. Dia mo na salu na paparani na boru nami. Nong jumolo mo dingon. Raja namang boru marakud do di bonak na tulang mo. Di bon sida do songon boras sakti. Asa dohono matong songo padohan ni namatu asa sakti matong badingi sating matogu. Horas ma dihamun atau dibandingi pir matong to di matogu. Deba tama na mengiring-iring horas lelek kita mangulu. Akaraja namang boru asa boras pirmai. Asa pirma paki bahul-bahul mapa saloman. Pirma tong to dini hamun asa luhut na paparani na baronami. Tujolo anon. Jomuk-jomuk ma dalan ni pangomoan. Asa saro-saro masongo padohan ni namatua. Asa bago dotong na marhato na tubo di robean. Bako na dotong abang boru marhato asa jolo marmeang. Horas makamang boru namin na majaro. Horas mahami hula-hula muna di namang alian. Jadi songo ni majo hatani eme na marludwate di hita na marungo tubo song soni boras pir. Arong depet berludu man yang panggabean berludu pengharasan. Tong nima dokter nami tu hamu ka bere nami. Ru nami on. Gabe tulang. Adorang sumaruru ulo tarong doron nami tu hamuna song pita-pita nami. Songon hatani nama tua nama dok. Asa sarit dan nondeng dasarosa ador matiti na purat tano-tano na tubuh di wona ni pinasa. Ya nama mitan dotok kita kamang boro di hosa. Molomoding badat taon. Mulat doi nagabetana. Alayang kotot ditay. Mulat doi tu Jehovah. Iro parna punasa. Napahotot dam yak kamang boru. Nian di usia manang umur di nagboru namion. Bos dorohan nami marhiti ak kapakira muna. Pakirimot na mangului. Bos dorohat tati ak karajaan niya mang boru. Nung asyan las ni rohat tabi pabarato na boru nati. Ngabe tulang. Gabe majalah horas. Atong hobar tunata hatayak kerajaan namang buru namar tonggora dari nabudari. Mula siyak kami ala partono do akan tulang. Posroham perhitian ni pasu-pasu. Perhitian ni tanyang muna. Tua mata namar tua di bata. Posrohamu suk-suk do pasaton nami tuamu. Atong donon nami ma. Songopat dohan ni nama tua. Mula petung sirsiran no songoni padalan nulo siyak kerajaan namang buru. Ulos na gajang, ulos na hafal. Pasarian ni panggabian. Pasarian ni parhorasat. Di hamuna saluk na paparan na buru namin ng jumulo mo tingon. Dohonon nami ma. Songopat dohan ni nama tua. Asa tiyo matong ay di sumur gajang ay di bodar. Di pudian ni na buru namion. Saluhut na mahamu si gajang umur. Jala si torop pinopar. Matutu. Asa bona niya puli matong di doron di si tapongan. Dorma di hamu kanauli. Jomuk-jomuk madalan ni pangomoan. Matutu. Asa saha solusahan ni lugoy di botiat toho di rodang ni bulan. Saha matok kamu liling mangolu jala kabihan. Totong ma diramoti Tuhan. Matutu. Boha perdalan na meta hataya kemang beru. Gabe matulang. Atur hot Alay tulang ma. setabi damu na tulang namin si Tohang. Dijolin na partogi di budi paragonggong. Mulur cumul biam tulang. Las maroni rajai. Gabi jala horas. Atong Tay majo tulang.
songoni manang dihita, diamo kababakku. Baik boru bere-beberian non. Holat digora da tulangta, itor maju, digora maju, sehari Roma, tulangta, kita mamangala ulosta. Songonom makonsek na Asian. Kujahahami ma sir-sir di neneng majalo ulos. Alai sada mamusin na unang pula duha lima jalo non. Alai di botobe mauduran na akamang burura. Gabe tulang. Oke. Jadi na barjolo amani ko. Di ngot be manoda uduran na. Baru na baruahon ama sildi taro. Dang na baruahon odo. Silpita. Pitor maruruk maka na berura. Nung adisi be amang beru. Baru na bataluhon amani peri. Nung abe? Baru na maruruk muse siap turi. Siap boru namon. Ngapas benakaning yan ako ni na beru nami tulu ate amang beru. Tulu. Tulu. Baru siap turi opu pelik. Siap turi. Sonari ro tulang tanah bodar ngorok kon unang daw hita. Molodang di sonna hogoray hami amang beru babuara amang berura asal bak kami manortihon. Oke, ngai dia nakin. Terus. Nonga bang beru. Baru setabi ma dihamuna amang beru nam. Molo paparan nyo pupili kan no. Tang pola marsi cerita bita siringa marsi tu satia kamang beru. Sir-sir doamu benon nami dah di bere nami ati bapa. Asola patayan sir-sir doamu tubuni opupili dah. Tang pola bazu zorot tabiri sona kasilsilani. Baru mo si hotang. Molate ma rezekku. Sipirnya mengidaw na. Baru iya bebereku siya kangan oman ni sidang yil na hinan. Nung nga di Diyo tuhat ito na bung na. Jadi Roma muse bere namin siya turi. Asaw ng gabi sega yan ako na di alam mo siyang gina. Ima si nomor tolu. Jadi naurok kami di son bere ya turi. Do di papunami tubuh ni selfie. Si sadajalo do amangmu di ulos nerwe. Napekor na dua. Saya ada pasatan namin. So ni mata sa kami tulangmu. Mamang. Dapat tong mamang. Do mong ni rupe. Bah. Iya, daw. Amu na bang memang baru. Ala tidak ro. Iya. Tidak terjadi.
nong marahasotan si anak si Indra adina keningan dang roate rodo ingot babara ang kuasahatan ni paso-paso hikos sahad do di mana nang pemer sorpida baru mo siya pahopo siya boro nong marahasotan amani pelik di mana kaning amani pelik Ido, dang benggang gutu na marakodokod dangi. Baru na paduahon si Gopar. Gopar do? Si Gopar. Tolu dah. Anom perpudine pe tabani. Neng lulusan nami ma pahop nami ba jomang berhati ami abang. Baru Gudang dobok kami perhitian ni ulipe ulau ni na pinauli ni parsinabul di somma mang buru pasajo sa ada bapa ko maso pasaton oh ya Jadi songoni mai sabil malu saya temang buru napi marsu. Saya masuk mati mang buru. Olo.
Tolu tehena tahatai na budari. Tolu. Siap bersiap. Iya. Tulang nami. Oh, setabi. Oh iya. Naudok kosong onon. Alamar boru doh kami tulang. Jolo si kojo sa boru nami ate. Ayo. Oh. Mekel ho tulang unang si songoni ho. Dia Abang raja ni hula-hula anak kolan di Jawa be hamu ipasang apa mu kami boru muna. Nang ditotongan ni hula pe petong di pabanjamu kami wak ka boru munon. Saya pepeng mau hula-hula nami sa rumah tua pa hutan nami aka pargalengom muna di raja ni tulang, raja ni hula-hula. Jadi songoni do tu hamuna tarlumobi ma tu anak ko na tulu. Bapak ni Seko, sarana nak idot bapak ni si Peri. Song-songani nang amu baru nami perau kamu jo. Ison songon usat diri paribani nang omau. Jadi di son do kanggi bison nei. Do aka parumai nak bere boru bebere sudah son. Jadi tung soni penwaen di haroro nami mendapat kamu. Babuan nasi sada lungok kita di nang matua dolok omak tahun. Apara si doli do kamu itu. Di son ado kubo kami songon gatini ilumanetek manang pangurupian nami Tuhan muna unang maberek kamu alani gudang na manang alani balgana tungotik penawoy na trapapunghami siya nakaparibam mon las marohani dogi muna las marohani pertudyong muna tuwak ka rin namang ihus sa siyap ma paso-paso ni omak taon siya najuloy sa ato sa daryon nalawas si Jalota dia kahit aka pinoparna doh pinoparna tong dohami merlungun ni roha di parabohat ni na 2 tahun. Jadi itong sono penon na woy di patu pahami law mangurupi hamuna dohot gati ni ilumanetek las maro hamuna te pasu-pasu ina sugot wagudang betajalo si anak ka horong ni hula-hula ta tua kari na mangihupe saya totong may apedi persabuata tuak iya barata de. Jadi rade mamu asai pasata besta pakki setiki. Ya. Itu amu permusik nami. Gabi. Asai pasata mi jo sila sinrohan nami on madapoton periban nami on. Asawai majo nau partusi. Isi amu majalo sa. Noang songoni madihamu na rajaku tulang na basa. Inaroh nami sama to pertikin nati nyom matulang. Molosak kami hula-hula si majukot tolu. Ibang ido kami dunian neng 30 na budaya alirang olam. Kan alirang boy songon na tulang. Adang si majukot ra tulang. Dak si majukot ra. Tulang robot. Iya dok. Doon, alay na para mehu nakaning dak kubigi betulak komma lagi bakata ya. Bae matulang. Nek kuro doon yan nakaning bad. Sama na kon ditulangon ni nakaning bad. Ay nagsuda ulay nay pinauna ni sangkul dambuy dok ko bisa ngoni kan.
Jadi las baruan emang borat eh. Jadi songoni mah perdalan nama ang boro. Iya, gabi. Jadi molo tul masak kami sian hula-hula tulang robot. Iya. Persanggoman mon tu anak saya deh. Oke, Tu anak ni botokon. Terma- Songoni mah amang boro. Songono do sawati hata sak kami tulang muna. Molo tung songono peon ulus nabu tarpatu pahami di bagasa tikut hamu. Holan namang ulus so pada muro akabereda ako nama masuk tuat do. Ima tulang. Songon na do ni nama tuan nama dokon. Emes tabatu men na parilungon ni dok kedek na mok. Di bataro na martua Surema hamu pinaparni botok ko di parorot. Amang parmusi namin ang mga pehunulus mahami to gere namin. Bay mamusi daw partusi. Sian hula-hula persiat. Inna rohanami sadamatulai nami do iboto nami di mana sida. Termaju, maju lai. Atur Roma, Bapak Opo Joel. Neng Roma hami mangulo sian akon nami bajo di hami arang-arang dairi. Ayo sini Korea senakan. Ayo, Bang. Jatuh, Pak jatuh. Godang ni perhitian ni tang yang nami nakaning 23 ma amang boru songon ido tabba ma tulunai sian hula-hula persiatate alai pulik man noni dah ngono don notusi ate abang anda jadi naroh nami ala nong sikot doha muna irsir do da pota perhitian ni tang yang nami hula-hula muna marga sinaga dohonon nami masongopat doha ni nama tua asa titimat tong natino pahodong les ni rumah otik sosadia na pinatupan nami lumobi ma ulos panggabi mararapok kamu salu na paparani na baro nami amat tadi batamat tong naksuksuk mangguhi paso-paso matu tulang sirup boti mahami amang baru pinasa matuhamu boha tulang di buah-buah muna hualusi hami manang sahali mangalusi mahami an noda tulang nauli amang baru manang boras sakti songot tang yang mima tulang saha tuhami aka poparamonom bere ibe bere matutu amang raja nami raja ni hula-hula dilas ni rohanami molo tumpe holat tangan marsoba 10 jari-jari uduk nak simajung nami madapotor rajai songon idok nak nama tuai unang alani otik na tulang gabi tinggal kohame kaberemon unang alani gurang na
gabetor diagi ho kami. Songo dia biano di haroro nami madapat torrezai anong dohatan nama tua nama dokon dang sudat inna pulung ya sosakko balia dang sudah baino madapat tokula-ulani tumpe babanan namin susadia. Baris marajai asa rohami madapat torrezai. Jadi hobar tu pangiroannya Mang Boruta. Dapat tokula-hula namin sinaga do tulang namin si Tohang. Bay mamang nalambok nai nalamar soba madapat torrezani hula-hula. Ngau malo damang. Gabi.
nama tua Pak ni gaza menna tu Pak ni hora tadama tu Tuhamuna saluhna anak ni raja jala pahop ni namora nasolu pado di pora jala ngodo hamu di tona jala totong di serek ni roha dinong roha mu marsok batu adopan nami hula-hula muna marga sinaga masailas roha nami alas roha palang do pasu-pasu ni debata tu hamu nasaluhna peparan ni naberu nami lumobi ma alamar hite tanyang nami tulang muna marga sinaga akaraja ni mang buru tanyang nami atong tua mata na mertua di bata tujolon nyarion di pudian ni na beru nami di saluhu namu paparan ni na beru nami saluhu nama hamu dapotan akan nasinita ni rohamu tulang atong asaring kasulota adorang sopa sahata ke tulang si tohang adong dopat dohan ni nama tua nama dok asabinangan ni shopping men nabi nongkat ni tarabunga tu sanggar matong aporik tulo bang masa tua ipermagorang madadanak songon ulo sopora-pora dia akan nama tua tu penggeng nasarum matua mardak kau ban nalumoton ng taburungna hipas-hipas pardaladalan horas-horas na daring di huta petok kamang baru so jadi mahua di hauma pe so jadi marmara pistar-pistar matong parsikola mangomo ma namar 33 akaraja nam ngamburarong dapat dohan ni nama tua nama dok asa tano ni 3 lingga dingga matong hatubun ni tibaho karo mangomo mahamu nomor 33 mamora mahamu nasaluhun na namang ulatano akaraja namang burhar hobbar di sobamu na tuhami ni tulang muna marga sinaga saur-saurunan nami masong opat dohan ni nama tua asa nakok matong ina dalat tutano karo tua matong dalat tutano medan horas sami hula-hula muna nama jalo horas di hamuna amang buru nami disikka di namang alea gabi majalor samang buru pinasang matutulang nami si tohang alana ala daud-daudo tulang tain na dihusipot tuaw na budari mula tumpe di son tapasangap raja ni tulangi jalong amang oloy tulang tay di son majalo da amang songonima aro jalok ko mang buru bahoma majalo musan na puro mo piso na gajang dote hei lomo ido mulai ayate jadi dos idon no disidon norai kota ka bapa kobar di tonggo raja tutu na budari laos di tongannya lama dosi kopi tabenon na hula-hula na sida meraga sinaga ido ate mang buru na burju ido tulang inna roha tazalo mate jadi songonom mai amang buru gabe tulang alana kobar di tonggo raja ini no beauty utami pitor pasaha majo anak kicu ni hobbingi atar songoniro amang buru iya ngai dia hamu akabapakku bagi hamu tulang tau. Marmago aku sih baik pahopumi. Adi dio udah pero. Pazozor mana bapak nah? Ido sonari upasa mau tuh bapak. Alai nama on nama siko dulotan noan. Ada dong dah habis naik peparan ni. Habi 21 tahun macam kira pasiko na tonggi tu peparan ni opuswandi piso na gadjangi songoni majoti baru toy tamang buru ate babara sete babara unang di romda sian aya nunga ujal piso na gadjang si parna mata di batato jula narion saya masalu nama kepeparan di botok potong ni matu tulang melate iya gabe barapat inganan ni multi udara tu 1000 dolo merek sebelah kanan laut di garas baca mi godang stitiolas padomu tu sasan ramadok kami tu lali horas horas kami ni raja nami molotung pelewa otik sian natatonggo na budari asa jolo sikop jolnyan hujo hami tulang nami siregar baru asa marsi panganon alai nang pesongoni raja nami raja ni huta upasahata mitik kituamu jadi mulai temat di Ria Raja marsi panganon jam 2 sonari tonga 2 kebetulan
Ido ada tak? Jolo usai masih bersaput dot sibain tutup batang baru bersibangan kita. Alai holano pangidoan pasik kopamuma asai tor marsibangan nandong dok sipul siam marga Siregar. Jadi dah songoni madi hamu tulang nami Siregar. Dohot bona tulang rorobot nami manalu rumah ijuk. Roma hamu raja nami ngasih kope hami di son akan apinupus ni Todimon. Songoni magora-gora siak kami akamang boru marga siahan. Tuhita Siregar, boru Siregar, dari Siregar nenggolan. Do tulang nami rajai menelu. Di pajauan ni amang boru nami pertikinong ada lebe tuhita Siregar alanima hami gomos Siregar magdok. Siyan nasaro pikiran namin. Hita na mardoka tubuh Siregar nenggolan. Nang boru Siregar boru nenggolan. Langsung ni maturaja itu lang nami menelu. Asa ridikitaro madapoton pamarota. So ni mapajon nami hita Siregar. Maulate Roma hamuda. Mama panon mo nomon nai. Tulang nami raja ini menelu. Kamu tulang. Sekarang kejumul hari dalam lagi dulu. Raja ini menelu. Raja ini menelu doa karbonat lalu mereka Siregar nenggolan boru Siregar boru di Nenggolan Raja ini menelu lalu mamu tulang rasa bentuk komorota kapasido Halo hamu na nagboru. Lalu mahita raja ni. Kasi nakali kaya puna Siregar aulado. Ilo, sekali kapasiko, kapahisa. Sekali kapahisa, kapasiko. Panginoon sa Tito Siregar, Lahot Harani Nenggolan. Tulang kami rasay, menyanyi go'udulan. Oh, kamu tulakku, tulakku.
dapotok kami akka beremon. Horas ma dirajai. Ima dohonon nami akan pinupus di dimon. Molo na ngarong sidohonon ditulang. Dohot na tulang nami. Upasaha taima tiki tudamang ima tulang nami. Maula tema abang buru na burju na buru na lagu. Ruhut nang merdalan di haronami ngatun di jalan muduk denggan. Mardong alas ni roha-rohamu dipakai amuru hata di Tuhan na merdok. Tudo sositu di luar do pakateon halam bohon. Tong gitu roha jala hahisar tu holi-holi. Ima tutu. La mangihu ma di tata kerawan na burukon memang beribadah do na burukon. Mangihu do tong alai setong masara teladan on na burukon tu aka sudah pino pernah na subuh satu persatu. Ima tutu Di pakai mang burukon na burukon do. Tudo sositu di luar pakateon halam bohon. Tong gitu roha jala hahisar tu holi-holi. Horas madihamu keluarga besar Siahan. Horas manang hamin naro keluarga besar Siregar doho nainggolan doho tulang nami Rajai Manalu. Ima tutu. Di haron nami mardongan siroha puji Tuhan maula tema. Hami mardongan ulu-ulu do pada foto kamuna Rajani amang buru nami. Di nang rin kami Rodison mardongan las niroha mabaton. Ebe naula maldudu. Pangidon nami naung di jalo hamudo ludu. Nauli na ringgan ima dazal maon dia bisukon nang dilas niroha dius niroha pe. Alay bakko ni ondo tangiang ni hita niya maradat. Hami tulang muna si Regar. Pangidon nami otong agiat tu ditabay. Tuata nauli basa na marholong na manotongi di hamu. Aku ni nang jalamu. Maludu di par ajol maon. Isinadongan parbinotuan nang dos ni roha. Asa tong las roha nami tong ubege. Barita gabe, barita horas di hamu. Pinoperni amang boru nami. Ima opu eko doli. Dohot opu eko boru. Ima tutu tulang. Puji Tuhan ma langsung lima dibuan inatar tong parbue pir. Onto daya ditanyang nami amang boru na bertu. Asa horas ton dibandingin pir manang ton di madogu. Ditangi marbinege ma amata mula jari. Tangyang nami iya tong ape di pasubut tuak dia bara. Abing dia puna. So ini baru nami pari bahasa ni. Hira eben olwal dudu. Dohot parbue pir. So ini baru nami amang boru. Gabi masalah horas. Molo. Tong di bagasa dami do las niroha. Sian hami tulang Manalu. Songon boras parbue pir na hubo kami. Pir main napoki bahul-bahul pasalongan. Pir mato di muna saluhuna. Perberion nami margasihan. Horas-horas sita dapo julu-julu akapasamutan. Ma tutu. Masahat ni hata sian hami Manalu. Tulang gabi. Bako media data merdalag do ludu doho parbue. Tong do ulus gabi do ulus horas. Tong do akadal tangyang tutuhat taon. Ida ulus na lao si pasaton na ito bro 20 sia lebar ma masuk besara. Ida tutup batang ina burkon 20 sia ma. Jadi molo rebang na 20 sia nai ma. Jadi di roha do pinoperni na burkon ma. Au hurang boto au akabre. 3 babawa 3 berua. Amang pade amang namalo maulatima nunga di botoho kami di sok kami rari la pangalehon ulus na gajang ulus di daging agiat tung gajang barita gabi barita horas di pinoperni na boru namion las alanima roma hami tulang na marga Siregar mabatun ulus agiat tung ape di persebuat dua dia barana ape rumah dia puan ni akka sudah gilo perni amang boru na yo. Bama godang nalapoki bama.
aka urut ni nauli ma. Jadi semua pohopu si anak-anak do si boro. Ira pika pasang mana ngawang bro. Tersongono do tulama pade. Otorpi. Pataru kami na malo kami makita ko tang muna. Iyo. Namalo nami. Gawi las mangi do na huli mardoon na dengan bajo gondang elek marbori asa masata bijo aka ulusi geleng namion bab jamang namalo nami. Iya. Alhamdulillah. Sumara asa baru hula. Godang na bagaki sa pasata bejo ka ulus na rin ganon ba man malo namin. Sole. Bisa.
nami, rodo hami, pariban nami, di bertahun ni inang mudaon, alanya kapariban, wah, tangyo jo pariban, jalannya ke pariban, dos maruhamuna, kena martindo, kena marlai, asa totong isaputon, akka pasu-pasuna, akka tuhamuna, akka paribada. Jadi, sa idokon nama itu inna, nang sudah inna pulung, nang sosakuk balia, nang sudah paben nami sosadia. Lasma rohamu bermuna, akabariban lasma rohan itu dimuna. Jadi, baik kamu jo para musik, asal pasatami jo, opartus. Relihita majalo, harone kaparibetta. Pangidon nami tulang muna tu hamu aka perbedon nami sihan hamu mana mengatur. Dus marohata. Neng pasaha ulus. Panggabi mahami tu bere namion bekam majogo bang nahobar tu si. Amang parmusin nami. Gabi amang gabi. Neng Roma hay mandawat tok hula nami bay mana hobar tusi. Nah hica na iban. Ya hisa ita. Kami jagari.
marga sinaga lasromu sema da tulang marga siregar molotuk pesongod dia haroro nami persagoman ma dihamuna sude tulang nami songon pasitua na tonggimuna dang bahir bainon nami sinaga dang bahir bainon nami nang tulang nami siregar songon ima padohan nami akar nami tulang siregar disom mauhum na tulang las marohani da tulang dohok na tulang nami opung doli nami opung boru nami Nunga tu baga beboru nami manobah mi katulang na do raja itu lang nami manalu. Alani ma gabi horos ma gabi saur matua maka maboru nami on. Songoni do pasan naman dokol ba gajang air border tiuba buat air subur. Tujulan diario kapido perina burukol. Si toro pido perma jala si gajang umur. Matu tu. Dapat mana maru nami si tio. Nah, dapat tuh menang tuh hasalatan. Mana lalu? Betul. Ada dua kali. Ora. Salam Sahabat. Baik, terima kasih. Puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Itu langsung mai pada idah ni. Alai molosori sampai dia unang daripada ada di kau. Bahwasanya teman langsung kami pada di ada rumah kamu ini di idan. dalam keadaan duka cita. Adapun kami dari SMP Negeri 3 Simpan Numpu ataupun Sihorbo datang ke rumah ini dalam mengucapkan turut berduka cita kepada Pak Hotang beserta keluarga. Kami dari STM SMP Negeri 3 Simpan Numpu mengucapkan semoga orang tua kita yang telah terdahulu, yang telah dipanggil Tuhan, ditempatkan di sisinya di tempat yang terbaik, dan keluarga yang ditinggalkan diberi kesabaran dan penghiburan dari Tuhan. Terkhususnya Pak Hotang dari Ibu Kepala Sekolah mengucapkan turut berbela sungkawa, beliau tidak bisa hadir dikarenakan ada hal baik yang membuat mereka tidak bisa hadir. Mungkin kami di sini sangat sedikit, tetapi teman-teman kami juga tadi berhadir. Itu saja yang dapat kami sampaikan kepada keluarga, turut berduka cita, terima kasih. Langsung. STM nami. Coba. Bekamu godang no pertusiama. Holong di Tuhan nama no busam sandosai bisa hahurang adau sari Tuhani jaya maroro polo ton tinggi horas baik kamu amak diso dihita paparano puta sopare bata tunas napi itu Henry Benamak saluhuna marga sinaga dohok rombongan nang tulang nami siregar sure mana margoar hula-hula nami di jolo nami maamo karja nami rajani hula-hula asa marsi panganok kita Diamu perboran yang suhutot tabayamu si benik kau. Bapak tua ngahurokot tu perhobasta dang masa enda sulam. Dang masa? Aima, pasarang masa arong do tapatu baru nor mia sosarna. Buat tuson, buat tuson. Pasarang masa, isi bantok koni. Di jauh ni amat kasih ujung. Ngahu gora tulang tak, toh emak. Ayah, besok tulang tane, sinaga. Iya. Tole mama. Ngahu gora nak sinaga, siregar, surena margo. Padahal kamu jadi tua sultanon. Asuhuton. Baru isada ison. Ngai dia. Tuau irokon. Padahal ngai dia baru. Padahal kamu dah terkuali masude.
Unang arong jomabet. Iso dia dulu tono pek kamu jedahan. Sahat. Nyom masulang tupai dua ni suhut. Molotong pemartaring dapoton padohan nami siano taring utusulang marsi atusan dalam si paingotam mahitakan itu tuan nami terlume. Nyom masulang tu pangalapa. Ngadi si beri hita saluhu na hita na martinulo da pinaparnyo pung naupa tidak saya masulang tasalo kita. Nungang nami sinaga. Ngabo berdalan ikaw. Nyom masulang Padalah jagal. si Regar. Nyom masulang tu hula-hula tulang nami boleh tulang si Mamora. Tusan sampai kemudahan itu Tusan. Om masulang tu tulang nami si Taneri Besar si Tumeang. Los mangiuk ma tu hula-hula nami pangalapan nami. Hula-hula nami siya naman ni si Mamora. Amaniko. Gak sudah dabotan na ikaw. Dang nape? Lau sudut ma tu hula-hula nami si Manulang. Tulang rorobok mawara si Tohan. Lau si hukma hula-hula nami, tulang mangihuk may manalu rumaizuk. Na Martino Roho ni Nokon. Si Hoping, ni Keres, saya masa saya. Los napotong mamusay pangulian namin si Manulang si Bernas. Diopuko. Jolaiban mo jo tangi. Pasataw mo masusulang. Diopuko na Martinuro si Matua ni Inangon. Manaluro medyo. Ngiyang mo jo baik kamu tamang yang permangan. Wala tayo matutuho. Upang ido kami matuwa mo amang pangulan ni hura namin. Hamu mabatang yung permangano na politik yun. Pasatay matuwa mo na. Ale Tuhan Jehovah na punasang ulo namion. Marhite ulan nami ditikyon ale Tuhan ulaon per sahur matuaon ina nami nang pustang dedopan nami. Di parade na sida si panganon di jolo nami upang kami jala pasu-pasu mai. Gabe makorhon hai pason do gogo ne baru di kami. Urasi kami Tuhan sian dosa nami asa taluk dope haim jalo pasu-pasu sako. Jalo mata mi yang namion marhite nakmu Tuhan Yesus kami. Amin. Marsi panganon maida. Manalo. Di isapin dulu dia puenda. Isa perhobat sudah songoni mai ina si banidan. Dohon na tua-tua paniroy. Sahali marsi panganon maida. Di samping ni jabu ni Opuhendra Pejernahor. Lau sudus Roma ita tusan. Tulang nami si Doh Mamora. inata si banidan. Suang songoni manang na tua-tua paniroy. Raza Marsudung si Majuta Om Masulang Tunasida. Uduk mamu se tuopung nami tua meruzi hutakau. Om Masulang dihamu anggi doli nami. Tangaro? Jadi tay hutum ma dang pola sirta ponane suhuto nate nang sisarita lo maita salu ne siate. Jadi ihutum ma sulang maon tu indui dang asing na tutu ni hutam ma berjolo. Auli rohana STM sulang maon tu inna rohanami po na niya suhuto pangulan ni huli sekaligus may seksi sa luhuna para rekamis PPR dan lain-lain sebagai PPR nganan yan. Sulang tu PPR pangulan ni Huria. Pangulan ni Huria. Mari di maita.
So ni mate stok amang inang akan nama jalang asa beracara stokin menutup permanganong. Stop maju. Tuh, mari dah kita dia dah sudah. Kalau ali-ali namin Allah majalak kami, baik kamu jo musi naho bertusi. Surgo isam bulot taroi Dangarong besi ayo disi Nama muji totok na disi Hinaluan itu hatai Surgoi Dangarong besi ayo disi Surgoi Dangarong besi ayo disi Nawar nongsa hatu si Kong malas di rohatku di sini Surgoi Pangarong besi ayo di sini Surgoi Pangarong besi ayo di sini Ido berang-berang nek kamu mah berang-berang. Nama kirim roh aku disong Pemasa hatu sinangawong Taiti awal itu hatu si Asarap dohot ho audisi Surgoi Jangan rok besi ayo disi Surgoi Jangan dong besi ayo disi Orang sada nama holsoki Unang taring haholong aki Naturau pinalu behondi Nang nasida saya togu tusi Surgoi Jangan dong besi ayo disi Surgoi Jangan dong besi ayo disi
ngadi hamuna molotung adong akka arisan julo-julo bunguan manangna songon iro kekala leon nakingan sian glen musik neng masuk boha akarajani yang bro sali masuk mamu Tuhita dongan-dongan sian glen musik asa repak udur kita son akale tema di Tuhan, mulai tema di punguan namar habuk ni roha di bangsan tikyon. Rodo hami, sian arisan ina si pituama na adong di tonga-tongani desa Sinapang. Tungsong nope haroronami sude keluarga. Tarlumo bima eda gledo amang bao, lasma rohamuna. Moloho pa itu tami ulaun pada daton parborha ni eda opu ekoon masailas situ roha masailas roha sian mulai borhat imana masai sonang tulus rohana borhat madapoto Tuhan nai memang kalau di keluarga masai hasit masai lungun tarluboy ba di eda sikelen natorus bagi siang sore malam bahkan didongani alai masai hasit pakilalan ibadah dang diberingi mana parlo ni edon alai puji Tuhan sudah naik, itulah rencana Tuhan yang paling terbaik. Di hatani inangodo di tangyangna. Molo borhat piau, unang mahususai akagel lekon. Ima olo hatana tuhami. Alai di tangyo Tuhan, lasmarhamuna ikhlas sok kamu ma edaon. Kehilangan kamu hami pe lebih kehilangan do. Sada ina naburju, sada ina pamodai, sada ina dakyari si hatana di pungan nami. Bahkan molo segar hami, molo semekil hami, ayo nang semekil hamu inang, serana sodong nahurang dihita holani do hatani edon. Je godang sitirion nami, godang sitiopon nami, poda nasehat ni dainang opuekon. Alani tu sudah keluarga, pinopar ni eda opekon, patarida hamuma, dingolumuna songod dia, parange ni eda opekon. Jamolo di patari dahamu, tada matutu. Pinopar ni opu eko. Songo dia opu eko, songo ni malabok na, songo ni mabuduna, nang di parhuriaon. Sangat kehilangan dohami. Untuk bulan depan, rencana nami di jabuni edaod dohami arisan. Alai muhabenon. Ima na terbaik di Tuhan. Asatu idapoton edaon, Tuhan jalasonang may madilabungna. Molo haci pa pakilalaat muna, haci pakilalaat ta di parlaoni inongon eda opekon lebih sakit molo dang diiklaso kamu inangon borhat madopoto Tuhanna. Jadi tung songoni pe hataso tiksian hami arisan ina si pituama sai Tuhan mama masu-masu di anggara dasar nami adong dohu pata pahami. Tung godang manang otik las marhamuna molo tugula pe tutong gina molo tusira pe tung acimna. Uduk ni muse. Di setiap tahun kami membagi barang, ale molo inang eda upekon idok kodo, au ngametua au, lengkak do baraku sudah di bengkel lekku, akape rabota di jabu, hepeng madiau. Jadi tahu itu kami songot dia hak ni edaon, andong mamu saya dicalakon akka kami, akai dada, apalagi eda do amang boglen. Jadi sohoni pe di haroro nami sian ina arisan si pituama lasmarhamuna Tuhan masalu napasi kopon ulaonon sapi lapo barhat to kita inganan separso tekenan. Mau lihat ya. Dan masuk nakining 3 grup kan asa berlanjut, asa simpel. Jadi bunguan namar habot ni roha nian molo tu umur unga ua ulukul sada tau be na tua-tuaon opu ekor teh. Jadi akak kubur sinaga da burjon. Jadi molo tu pardaging kita macelungud do tu rohata. Apalagi di hawa kaya nakon. Sura man sanga urus idora permintamu lu mau bihoboru nang ho amang di bagasat tikion tumpe songoni molo tu umur na tua-tuon nunga saurma tua jadi hita pe marsogot puji Tuhan boy menyusul songon umur na tua-tuon jadi songoni manang nakiningan ulah tua sadarion di pertua ni na tua-tuon macedin gado inang ba go ni jol maon alania hadoi alani persauran nakakon jala persaurammu alana hodo setabi joda kaya boru kudo
anakku. Jadi ala omak sigelen odo na hodo pihami nuang. Ido man na hodo ko kami. Alay mo luhat tuan no sah tuan mo gudang. Jadi anggona manutu ada inang hodo pasauram mudo sudena. Jadi nang alay pasu-pasunay dang holat di omak ni sigelen dihamu sa luhutna pinopar ni akakuna burjuon. Jadi sahak matu hamuna songon bagak ni pesta oma tujuluan nyari di pudi akakon gabe dapok pasu-pasu hamu. Gawe dong. Jadi tujulo-julo tainang. Molo di julo-julo tang karang dasar ta saur matua ulawan pesta do dak. Jadi godang ni julo-julo ton 5.700.000. Alai di nama dok moliate mena andong 300 na idana jumlahna 5.400.000. Jadi itu songani painang parronan hola diperjuak dina dua-duon. Pak las maroham. Sudih hamulate hom matutuani. Asa tu kemudian hari lam tababagak parsaurata nati ninggal honni na dua-duon. Ngaburju na dua-duon uburju mahamuaka yanakon nada masih honon nami hata-hata on hata taban. Mulia. Eda ito rohami. Dongan ni Eda seperjulu-juluan ima na adong natabentuk di adian nakka. Eda siedos ni rohat tadoon. Jala taulah homma. Holan adong buah-buah ni Eda natuar seda. Udok tuak kadongan. Tor kumisa do halaki. Jelas maroha di sini. Molo sebenarnya di peraturan dian 2 minggu do. Ade kasih marohak kuida. Boy do HP. Pungusu de sedarion. IP eda dang bogot tay. Alani basan itu hadai. Sayang giak matutun at tulangon. Ijalo tuhan di siamunna. Suang-suang ni akapinoparna. Ribu-ribu magodang makadak danak. Tumalo nama akadak danak na di partikulan. Dapat tarokap makan sudah dapat tarokap tujuluan niarion. Eda moloon si ados ni rohata boy ma dibereng eda non sian daftarna nunga disobet terade dakku nadinggam mapake hamu molo pe song nidongan nakining molo pe tugu labe nomu tonggi ma inumomu molo pe tung kusira be nomu acim ma demu mani mahata sia kami dongan muna Mulia ate nang. Teka dongan-dongan. Songoni ma di keluarga siaan terlungubi di tulang nami tulang si Glenn. Rodo kami di son tulang ke rekan kerja Muna, personil Glenn Musik, seksi peralatan, seksi musik, seksi dokumentasi, lengkap do kami sot tulang. Nah do kami marhabut ni roha di parlau ni opungon. Jadi tangyang nami, sen rekan-rekan, saya tumibu ma terapul roha Muna salutna keluarga. Adong di pepungu kami di suatu tulang sautik gudangna lasma rohamuna di pepungu kami sian yes ni rohanami. Saya itu acim nama tu sira, tonggi nama tu gula pakion ni alat tulang songon pangurupios ya kami. Songon hatannya tua-tua, bilu-bilu nama dungdung matu bilu-bilu nama rajar, salpun ma nalungun saya Roma najagar. Hei matutu. Adong tabonnya kadoan. Bon. Edi boha arong dobe. Asa bulu sehali maka mulati onan nok kami atin itu dua. Par musik mana bertusi legu. Lati.
Nang dia termulak kamu. Oh Tuhan, lomong padi ya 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 Tuhan, lomong. Kaulah hujala kami jo. Donga sarisan ni lain nami odohot. Akka permusik beda mangujo kodang na ubar kusi. Langsung ni mari amu waruna. Molo arok lo perjabaran ni ale pasatamu makama. Naking asikop behula-hula ta sinaga tulang siregar maruduk mamuse tu bona tulang nami si mamora bonani ari si mamora matani ari besar si tumea Roma hamu ngarade hami hula-hula nami raja nami Lalu ngamang arade hula-hula nami tulang nami sok-sok ning matani ari besar nami tumeang. Asa beda bang ma goda penomor nai. Ma tulang nami hula-hula nami si mamora na sedol sangkul. Opun si eko.
ima di hamuna bere nami boru nami. Ima ador na tinongos to dunami marhiti-hiti anak na pinupus nami opung muna. Olo tulang. Jadi nakining bere kami hinalas ni rohamuna manomunumu hami tu masih belga las rohamuna. Hami pe di begasal las ni roha rototong. Jadi marhiti ya kabere do to boru nakingarong do dibuan. Akan tulangmu baom. Songon emen maludu. Sengge mabasa tu hatta maludu marihamu parhorasa panggabian. Dohot akka hasang apong. Ima tulang. Las totong do mangihu dibuan akka parbu pir. Asa pir men nato di matogu. Pir mato di mati mading itu pohon put na martua di bata. Dari marhite ya kabere do tawaru. Di hatutuan ini oni boto namion. Kami martanyang do tamat di bata. Asa dihamuna sa luhur na pinoparna. Asa tangi amat dari bata. Asa tubuh dihamuna anak si bulang-bulangan. Boru si sape-sapean. Dijolo siya di kuris petion. Ima tulang. Asang dia mabasatu hata alam tonggina marihang pasarya song doy tobu. Tuas simna song doy sira. Sada marohamuna song dayonai. Akabere do tabaru di tangyang nami. Sarong hatan na matuan na do yan ako kamu tudolok. Dapotan na diyan na labok. Ya turu kamu teruat dapotan mulatiyo. Lahamu tu dar bidang dapotan na papaganan rumah. Matang yang nami song tulang muna. Bona tulang lupa nari. Do kasiluruh na tulang muna. Jadi marohaman amat teri bata di pasu-pasu di bata may dihamuna sa luhuna. Atong dohonom masongan hata di situ tua adorok sepatu tami sesuai do akatong goraja asa tung tagam ape dihamuna. Asa gajang do naik bodar tiurang ke sumur. Dihamuna tinidinggak ni boto namion. Torok madihamu pinopar. Jalahu makasih gajang umur. Ima tulang. Atong ay natio riong-riong di pinggir pasu. Saluhuna sinakapan ni ramuna. Amat teri batama nama masuk. Ima tutu. Atong gajang din na tubo marbunga rumah tua. Dihamuna satu saluhuna. Liling mau mangulu satu na sa rumah tua. Ima tulang. Jadi kita banyak kabere do tawaro. Sesuai tunggu aja. Adong so satami tu dong atubu nami. Opak masyak kami, opak persi. Dapatan nasi yuk tunggu aja siapa tapaton gak bisa 12. Asa menghemat waktu. Dan apa lebih namanya sa persi tu. Naruh aku 12 mbak. Terlangsung mate. Olo tulang. Oh, jesong non. Na parjolo na kiningan bona tulang hami. Ima di pinopar niya. Lain nami man ngambur nami siya kangan. Masuk mana sida di son ima pasagoman. Dinuhu manugo tarong ko doon botari. Di son nalo pasatan ulo semahami tu bere nami do boru nami. Ima ador na tinongos to dinami. Jadi marhitay. Ala par diri di kita, bedamang madi dapat satu dulu sok kami arang-arang diri. mangulusi bayar itu di mana mereka tikerang ro di pasu-pasu di batama seluhuna nasi dia kapan rohamuna
Horas mahamu nama jalo. Pas mahamin na pasaton. Song ni mahata si donon nami tuhamu na saluhu na. Gabi tulang. Jadi song tuhamu na raja ng tubu nami adong sa pasahat soal pata to tubu berutat eh. Song ni man dihamu na buru nami ati baharong kaneng si donon ma pinasa partikia tuhamu na. Sarahat ma horas dala gabi. Alay sarahat aro narohan nami. Tuhamu na karaja ng tubu nami pinasa macara tuhamu na. Ate mauliate ma. Diluluan amar saur matua. Takas di sok kita namar dong tubu. Haha anggi haha duli di son. Si sadarwa sada pikira kita maradopon jeling tahun. Dia ho di jolo, kami di pudi. Dus nirohat tadi anggi duli haha duli. Jadi ima johataku di tanah marang gete. Jadi dihamu geleng nami. Margasyahan nau dapat kami di son. Ima saat kami dipoguni alamam muna nomor 2. Marsialahon nang jumulo di alat tuhata na boru nami di son ima na tua-tuamu di sialani usangau kami tikinami rosiar kubak kesedutan sesuai adat habatakot tai. Jadi nuang pihak kamang baru akalai akai boto akabere. Gak betul lah. Dan adong mengalubiani pasu-pasu ni Tuhan. Holak kuber kami nak kaning dos ni rohamu. Riani pangalakawamu manomu-nomu akahula-hula muna. Bos rohanami. Tuari namang ihuton. Ala ingot dohamu di pati palimahon. Terbayak kami di pamenomo munei di hami petong totong martangyang tuput di bata tuari namang ihuton pasu-pasu na gudang imarohan na sonang dapat to muna bos rohamu dasi alan na dusro rohamu bereng na mariboto martinudo kamu ang giyak di pudian nila perukon tuari marsugot totong sada roha sada pikiran muna songoni majo hata sianau ula-ula muna si mamora botima di sialani takas manukud doa Tuhan molo hata perbuepir kami do akka baru naburju akka mang baru nama tua disikat ni di ada ni hita habatako ni usik kopi hami do akale akaito akamang baru dos rohakta hami perhitian do nama jakon hamu nagelengami do baik kamu arah tuami petunjuk songo dia napatu boyulo nami tuamu geleng nami naredido hami hula-hulamu butima siak kami si mamora jadi songo pasaton nami ma ulos na hapal ulos itu rabu badamang man ho bartusi Gabi.
tison ima dina marsianahon nang jumulumoding na borukon na tua-tua munaon. Dia dak tai tong taudahon di dos ni rohatta masih paulo kita akalai akan boru aka itu aka bere digitang isalunay hami petong hula-hulamu si mamora sedul sanggul martangiang tu puto na mertua di bata ang giyak ma tujulan narion songo dia gajang umur ni naburkon ang giyak ma dihamu pinoparna luwi siani dapo to muga jang umur tuan na mangihut botima dihamu gelengam salhuna Mulia tema ajar di leluas saur matua parjolo sahali wala sangat tuhamuna horong ni hula-hula ni pargelengota marga si mamora kami majo marhadoa nate raja ni molo disol lega-lega tutur marapara marahaduli maita jadi di hamuna raja ni amang baru nami tua kinalang gabe tulang dang dohonok kusiahan tua kinalang do pas dua mang baru pas tulang molo makuling do mudar mudo ko kamu mana pas molo tua kinalang do hamuna hami mana mamo barhamuna situ meang horas madi raja ni amang baru nami horas matulang jadi ison di gora-gora muna rodo hami amang baru marpogune alaman imana marsialahon naung saur matua na baru nami dung di pabuah hamuna torjokas dohami madapot kamuna omma di haroro nami di pertuan ni na baru nami on amang baru di narohami nakaning nama kumauan huti-huti ima eme naolo marludui amang baru naso sadia pei di huti-huti ni natulang mo nakaning songon hata ni situa-tua dari sidohonon nami tuhamuna paparan ni na baru naung saur matuaon pirmen na pokki bahul-bahul mapasalongan Pirma to di muna raja ni amang baru nami tua kinalang saya luju-luju mat tong akadalan ni pangomoan amang baru torhuuduti ma tuhata ni tonggo rajata na budari tolu tapuk bulung ma nanaing si pasahaton nami ulos tuhamuna pinopar ni na baru namion anggo nama miakoni amang baru hamudo nama boto ise do peparan ni na baru kon jala ise do hamuna natup majalo peparan ni pu tua kinalang Pupasa matu amang baru. Gabe tulang. Tahu pasal tami ulos panggabe ulos panorop itu pargelengon nami raja amang baru. Bae mana hobar tu si amang baru. Jadi marpinangi do si manangin namin nakaning diriway hidup. So tikan na man dohonon nami akalay aka ito akabere. Dihamu keluarga besar na tininggalhon ni nabrukon. Dina sa tubuhan anak. Mama sumaso matuhatta dapat may tikina dari marsugot. Gabe tulang. Dina ibaga sa persaiton. ICP pinopar ni nabrukon. Tanggal may so dilala. Bi may dang iboto. Tujuluan ni Arion. Tuipas nama mo sa luna. Gabe tulang. Tuhamu akan na persekolah. Mamasu debata. Itabay ma pola pikir. Tumalona ma paparamuna tujuluan ni Arion. Botima dihamu sa luhut na galing nami. Mangulate. Tayo jahamu raja nami. Di na manabot bagas nami. Manewati ak gaduh-gaduh nami selani ning rumah kami manoba-nobahamu. Alay adong doha tani nama tua raja nami. Da sudah ina pulung sakok di Balia. Da sudah raja nami tulang nang pesi benon nami na sosadia. Tung songo dia benong raja ni tulang surdu di tangan nami.
dinalaw manoban na bamarung las maro ribadan las maro ni todi mangara di matulang mulai tema amang na malo nami Gabi amang gabi. asa favorat tamu mahami marite nguningon dengan munai ning borak mahami la manoba tulang nami opung nami na burti bada bang manoba sese
tinawa tio binatu panuhatan lah pangenggan di boras. Badda mama tio las baru mutu hasahatan. Asaro kami hata horas-horas. Hula-hula pangolian dia kababakon manang aka abakon. Si Hoping, si Mamora, Manulang, si Naga nakin nga masuk, si Mamora penunga, si Hoping mamuse, Manulang. Hula-hula si Majukot, nung nga masuk nakin si Mamora. Suang songoni ng hula-hula baba akan na Martinodohon, na ibaho, si Mamora nakin nunga, si Mamora nunga, purba mamuse dohot nainggolan sa haliroma hamura nami, hula-hula nami, nahogora sinakin. Mulo mapanamunomo ni amang permusit nami, asara hula-hula nami manalo shopping.
Dohita di Tuhan siala dengkando mardalan ulaut tasadarion songoni mana yang sidohonon nami taringot tu emena olo marludo nambo nabinuan nami tutu sian hami tulang muna manalu tung songot dia pe naboi tarbuan nami tarhuti nami surya kanat tulang muna bahalasok kamu na saluhu namai suang songoni nang parbuepir nang binasaha nami tutu pirma poki baul-baul pasalongan pirma to di muna saluhu naluluju-luju madalan di Panama. Matutu. Jadi suang songoni tutu naing sidohonon nami tu keluarga besar siahaan boru sinaga. Naturuk dohami marhabot ni roha di siala parmoding ni naboru opu eko boru sinagaon. Sai yang giat matutu di pasu-pasu tuan salu nakapinoparna. Suang songoni tu alana palana huta dahamin waing edak si Glendo di son. On maharoro nami eda sian tulang muna marga manalu halasok kamu nama haroro nami on songoni majo sidohon nami songot taringot ni ulos songon naung tonggo raja nabodari tolu mana neng sipatu paon nami langsung namon dang dope maka tahun dopete oke jadi ima johata sian hami songon hatani emenolo maludu sian hami tulang muna manalu ya opa diloloan saurmatua partikian nauli nang pinasahat mo na marhiti gokon do jojo na mun tuhami hula-hula mo na marga si hobbing rodo hay madapotok ka muna adong do nanihuti ni natulang mo madapotok ka muna ima marhiti emen naulo marludu ang giya marludu madihamo na panggabi parhorasan tutikin aning ro asa pirma pokin na bahul-bahul pasarongan pirma to di muna sa luhut na luju-luju dalan ni pasamotan partikian no pasatami tu liga-liga tutur marga manulang Malate songoni iboton nami salu nah lain nami disorodo hami natulang muna gimana nama dapat ton namar siala may di par dua ni naboru nami on rodo natulang muna mabuan songon eme namar ludut na songoni parbuipir asa marludut matutu parhorasan pargabe diamu paranna ang songoni boras sipir ito di asa pirma poki balu-balu pasaloman pirma to di muna sa na paparani na borukon luju-luju ma dalan ni pasamutan Matutu. sesuai tonggo rajat tanah dari Amang Boru Rianti tolu masian tulang muna marga manalu sautik neng sidohonok ku adong upasaku baru hubuk ka ipe Bae mana tulang, bae mak. Turtuni lobu taruhonon tu panggabean turtunina taruhonon tu hasadaon nama tua mana modingi napinasu pasuni Tuhan saimar pinopar maakana tading jalab gabe maaka panggabean Matutu. jadi naing pasaton nami maulus tua Mangboru nami Mangboru Rianti sadama di doroha nami tu naboru nami tu Mangboru nami na dua nai hamu mapa tuise oh sadama tu naboru nami tong dua ma dihalakon sadanai hamu mama ngaturhon Ya, itu ratu. Majogor dan nahobar tu si
ono mamboro. Lihat tulang. Ala tor upaya kau kami ma ono masyak kami. Ngamar satu sak kita di sini nih. Saya matu naboro nami opu kepin. Saya matu ya nak penide nangon. Saya ma tu pahopuna. Na saya nayan na tulunayan long saya mati boto nami na kepin. Saya matu boroni de nangon. Saya matong tu pahopuna. Botung peparsago masyaboro. Pahopusaboro sana anak merdos ni rohamamu. Tersongon ni ma. Termasuk nani Qurannya. Torturhamu kau partusi. Asa tioin naik sumur gajah naik bodar posorohan nami dia mata nomor tua di bata saya si gajah umur mahamu saluhut na paparan dia nangon hut masih torok pinopar atong emes kita batu main dapat lingkungan dia kan mok di bata matong nomor tua saluhut mahamu di parorot atong sasak di soli na saat di bortian di tiga ras numpas hatami akau ulus sakot ulus na gajang tuhamu na saluhut na paparan ni dia nangon saat matu panggabian saat matu parhorasan hut ma di pas-pas Tuhan masa tanya pertikian waktu liga-liga tugur berkemana ulang manulang oke Nanti. Jadi dia muna lain namin ang soni boto nami songon diamu hasuton son na tonggo raja mau lihat itu lah dari tulu ma siak kami berkemana ulang nasan nai tulu mate gabi itu. Jadi asa takas bisa tiko tutu perjuluma dihamuna lain namin ng soni to nami. Ang songoni bere nami sada termaju. Na ba sada na sada nai hamuan na mga turhon. Iya. Baka mo man na bar tu si asa mangulusi johami. Dihamuna na ukuran sinakaningan. Lain nami do itu foto nami masada. Bere nami sada. Nansongoni sada nai hamuan na mga turhon masuton. Tu siya sa mangulusi johami.
boido na tua-tua tahun di si gancang umur nauk saur matua. Deba gancang umur na dak saur matua teh. Las roha ai molodang nak saur matua inat tahun dang dipasang apa Muhammad. Saya sudah hita sisa ada pangidua mahita. Asa saya saur matua mahita tujaluan naon. Mau lihat mah. Jadi berkami itu songon nambono namion. Nunga matua bena. Tujaluan no tutu. Asa dapat tatua mahamuna sudah kapina parra. Nasongoni ba sonatani upa sama tutu lonokku. Asa podarma tutu gajang gajang ay order tio ay siyo. Say si gajang umur mahamu pinapor ni naborukon. Nasongoni sitorap pinapor. Matutu. Asa sasak disulo masa tutian. Nunga saat kita mangulus sa matu panggawean sa tu parorasan. Matutu. Jadi bahasa tanya tua muna. Laro mahay mandapot tok kula-hula nami saluna kana tulang nami na burjon. Bay mamang na hobartusi. Bay bay persiapan. Laparo kamu pandeju mano dua kauro. Nur sana terpucuk tahe biara rangatung harsa Alumut jara sai masih holdoi diai nang kudu ari Tudos tusi maaf Tuhan Mangalumut kon holong Ainung ngalo jasi dudu awal berdosa opi Dukisi tutu norohaku nuai merdingot pangala hoki Jodoh niat hutagi hon hatang sianak kana posomi alai daku ora honi ora naki akan aro tahe nahula honna saira rodo au nuai marsinggaki adopati manopoti dosa mangido asini roha Jakon mau Tuhan orang mari mas di roha Palua mau Paloas mau rapoko Togu mau ale Tuhan Ajari yang digoluki Asa urang saitar gogot au digalati Urasia ale Tuhan sianak kabar dosa oki Asa malua au sian aholomoni Dumromaho ode mata Boat maaf didalami asiroha Biawana naliduo Dukisi tutu dorohaku nuai Merdingot pangala hoki Jodoh donian hutagi hon hatam Sianak kana mosobi Alai daku oroi Boda noki Akan aro kahe Nahula
doa sini roha. Jangkon mau Tuhan orang mari mas di roha. Balu amaau balu asma'au rapoko. Gula sial ale Tuhan sialaka horas. Jadi songoni mah dihamura jani hula-hula nami saluh. Nah, Jadi, kami sakai mang boru. tulang mah tulang. Nama lo nami. Aran dong sunu lo nami adapun amang boru nami kasih tikion. Hatan nama tuan mandokon asa siatar doina hutamatiyo parapak dong kepanatapan. Bedamang jusani sititio las urutima tuhasa hatan. Kita mengalu saya sahana Tubar horasan horason horasna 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 tutu horas. Nah, diamu hula-hula nami molotung pesoro huguari madiso sude perjolo naibaho simamora purba siaturi nainggolan simamora imatto olo molotung pe muna molo petung torop sopigi hami roma dapat kamuna di pertuan ni naboron las marohani badan las nang rohani pator dia muna mau lihat tulang namar do mutu si nani hutina kainatan kening songon eme naulo marludu anggia madi pas Tuhan maludu madi hampang gabian maludu nang parhorasan maludu manang hajol mau tujulan ya rotu pahun ya mata di batadi tong-tong amu kilu matutu suang songoni manang parbuepir na pinasaatnya kainatan akin tutong atongan ni amuna keluarga nami marga siahan pirpokin na bahul-bahul pasalongan pirma to di hamuna luju-luju nang dalani panamota matutu sesuai itu hatata mardomo partikian akamang boru ido tulang ido tulunan na lebudari di hatai hamu era urusan kami marga purba upatora kami perdalan nasada matuhela nami si persinapang siahan baru sada matu anak nina burwon nomor tinuduhun sada matu boruna asa tersimpel tabai termasuk tersimpel tabai sipatu paun nami asaboy hamiro mendapat terrajai molotuk petangan nami jari-jari 10 uduk si majusung nami mendapat terrajai dan alani gurangna diaki hamu manang alani otikna di juara kamu baik kamu mah dengan barisamuna tulang dohok na tulang asa rohami mendapat terrajai amang parmusi nami araroma mendapat tokula nami baik mamang na hopartu singa malo yo
setujui. Dali Bandung aja. Orang duluan. Orang. Tuhamu na dua-dua baradatan narong di luar namion. Alana buano do tugareza na dua-dua namion. Lesani naman non tu paradianan persatokinani. Hukora hami ma hamu STM dong asasi ulaun ni inang tuakon. Raja na nilapot na dua-dua ni huta. Pangulani huria. Pangulani huria sanggareja no. Hopar jabu, permusik, pemerintah setempat. Molohami bonasu temangilon akar janamina tua-tua sada haroro amma hamu amang na tua-tua nami. Ananang malam potari. Upasaha. Anak pola be. Terpasak. Ban musiki. Olo. Ya, ba namang musik na eh. Dia tak dok tai. Jadi isomma dangi nang pasaw tunulos mahami. Hami marpangilot to hamu mga tunulos na tulon. Tuwi si mapasaw tong muna. Hamu mga parusit na. Gabi. Babek kamu ma asay pasat tami ulusod. Kami serraja nyabot mulyate madihamu hasbuton. Mauliate amang. Jadi ison kami amang inang di keluargaku di keluarga pengeko. Ison kami tijang dan punguan naposo lima naposo ni tahun pemges. Kami naroh do kami marhabot ni roha atas ni tinadikon ni saya dan tua-tua nami ima pengeko. Saya tibu matarapul rohata manang di rohani keluarga pengeko. Jala ison arong do kami patupa hera gatikas karangan bunga nami. Oti iso seria pinaboy pinatupa nami as maruhamo nama jalo ate keluarga nami. Matutu. Semamang na tua-tua. Napa to buto mohok kita namar dongas sahuta namar restem di pertikianon. Berhitehon pasar motaun ni ina nata holong yo rodo hamisian dongamuna estem na tua-tua ni huta doho nama kewesi ulauta. Perjolo doho nami masian estem. Molo sian nami estem
Arong do anggar dasar nami jala tersurat di andongan boido jahau munah di anggar dasari. Jala ditabani alahamuru membuat rumah-rumah na sopinuk kanitangan ni inang natahulong yon. Tong do adong sanestem gatti nilabang. Alay holang gatti nilabang do sesuai do anggaran dang nahoroy hami manangdang nahutabay hami. Songonima si pabotohonon nami si tangyak kanon nami tu amat tan bartua dewata. Ang giat ipudian ni ina natahulong yon. Tarlumawi ma dia muna pinaparra. Saya di pasu-pasu hotu hatama dia muna sinur at kapahanam muna gawin ni ulam muna. Tu oras na muna sa lahut na pinapar ni ina natahulong yon. Ipudian na pe diari marsogot tu amu sa lahut na uberek kami dostro amuna na maramarangi. Songonima nang hamuna na mardongat tubuh. Atong hatan ipasupasuan idohonon nami palitag pagabi ma na tinagulo tabuhan. Hari ni hamu ma pinopper ni ina na taulong yung gabi ala takas samu marsipauloan. Matututo rin mo sa amang buru horman yung mi. Gabi amang natua-tua. Upa dua hali hami ma mesita batua ma piniakot di atas ni pinggapasu. Di batatok sa liot tua sa luhuk na mamu di paso-paso. Atau sa solu sa matubot tiyan. Toho may digrodang ni bulan. Nung asahat di ba kamu. Ulaw sa ormatua ni ina na taulong yon. Di pudian na tuhamu na pinopara sa luhuk na nangak na orang-orangdi. Saha amamu tupag bagyayan. Saha tupar horasan. Luhut mahamu di paso-paso tuhan. Songonima siyan hami estem na tutuan hiuta dohok perhobat. Sian estem. Jalo abang. Abang matong macam sih. Las di soma gati di bersili abang. Iya. Arong doha torangan nandong di sini jamu. Arong nabi na manabay asay tortapasahat tubun al sutata. Amang natua-tua nami, natua-tua paradatan na arong di luaton. Suang songoni raja nani rapot na mga liatik kiri hami siam mulai nabudari sahat tubotani Arion. Tadaro hamu akanak ni raja, akanak ni natua-tua, boy ulaonon tapatupa di bagasan las ni roha dohot dame nasian tuatai. Dang boy tarulahok kami onak karaja nami raja ni huta. Ulaon nami di bagasas sadarion molorang arok kamu nama nutur-nuturi dohot makubasi akan ang tapangan juhut na tabo sinakanin. Mauliate mari tuhatai tugajang nama umurmu na sa luhut na. Asa aboy tutik kinamang ihut molarong akaulaon nami di luaton. Tong si sadalulu si sadagora hita diakka na mardongas sahuta. Matutu. Suang songoni nang dinaposo nami. Au kagumdo mangida naposon. Ulaw sa urmatua. Tong boy dohot arong naposo. Jago muse makatay. Burjuhamu marsikola. Unak songok kami sa iloja tuerat. Asay pamareta haluak kalamu. Alay unang ulo korupsi da maulo ipamareta hamu. Sa itu ipas nama hamu. Molo nanay muli nama. Unang jotahe. Sikola dapekan. Sikola dapisudikan. Iya. Jadi songoni marohonon nami di hita saluh na. Arong do hatani nama tua nama dokon silam lam uruk-uruk silam lam nang aktuba. Di ulaota di bagasan tikyon alani hamuna tua-tua nami raja rapot na arong di luaton dak dana dang marungut-ungut sudedo hitatong doh na tua-tua marlas ni roha. Matutu. Saha masolu saha tubotea di buak kolena tohona imetong di rodang ni bulan. Nung asaha behata nauli di pasahat tamu tu hami bona suhuton leleng mahita mangolu sahat tu pangkabean sahat tu para horasan asa mangapu mahami di hamu akan atu-atuan nami pohaba pa hamu mangapu awi manabay menima di hamu atu-atuan nami molotuk pesongodian no di haroro nami madapot ton rajai ala rapak loza do hita sadarion mulai na budari uberen do hamu loza merhobas songodia ben no di haroro nami madapot ton dainang akadamang suang songoni akaya nakon nami lasroani badamu lasroani todimuna amang perbusit nami bain na ho partusi
hamu madapotok kami di pasahat tamu marite pagori. Saur-saur ni ina natahulong yon. Jalai pasahat tamu tong ringgit si tio suara. Si palas rohani amat soripa raja do inat ta soripada. Disikat ni na pinasahat muna tuhami. Na tua-tua estem saluhu na matahen na nigora muna rungain nau pungu di poguni alamanon. Tangyang nami may ito mata nomor tua debata. Disikat ni na pinasahat muna tuhami. Saya jalom muna may pasu-pasu ni tuhat ta marlibat margadama. Jalom muna sikat ni nanaliam munaon. Sinur makapapana muna di huta. Gabi na niula muna di balian. Tuoras na hamu saluhu na pinopari. Ina natahulang ngayon. Tujuluan na rin. At tong saur-sauran nami disikat ni niya pinasa munay. Asa hujur na pagaw maidulu ni tabiyan. Disaluhun na pinasa muna tuhami. Donon nami tuhamuna. Madang di dia hamu mangalat ka pinopari. Ina natahulong yon nang amu akan marang-maranggi. Saya di sima hamu dapotan pertaulian. Matutu. Jaga jalah horas si monang-monang. Jadi do sumarwata tasik pulima. Ale mangapu hami akara nami. Jadi atong asa ahor posisi sabang dawaluma perbutuhan mga lilit permata mga lualu. Disaluhu na hata nauli hata daringgan hata pasu na pinasahan ni nama rolong ni roha hula-hula suday matahe na makahulong ya muna. Sayang dia maapay di persabuan muna tuak dia bara muna abing dia bingap muna. Apuhamu may hot mertongan jabu. Apuhamu manauli, apuhamu nadenggan, hamu boda hasuton nami. Jumolo sa basa maulate to mata na martuare bata. Di hati hari nauli di bulan ganon. Ilihat dohi tahai pasodos di roha. Terlubowi ma di parsar matoni natuto namion. Di dongani te bata. Jala di ramoti di bata do. Ilian ari nauli ari renggan. Siya nama muka manongai satu mangujungi. Mauliate madi hamuna raja ni nama tua raja di huta. Terlubowi madi hamuna raja ni hulolan nami. Tulang nami na burju. Mauliate ma di bahasa nasa naruan nami. Di bahasa tamu nak ke hata nauli, hata narenggan di partua ni natuto nami yon. Asanggi matong si gajang urmamu. Asa gajang ma barita gabe, gajang ma barita horas. Begion nami di budian ni naboru nami yon. Atong dia puhami ke hata nauli. Natuto nami yon. Ima omak nami na julon. Atong dia puhami ma hata nauli, hata narenggan na ibasa munay. Asa tikoy na ngiring-ngiri bulong na rata-rata. Hata pasu hata nauli na ibasa munay. Kenapa sautum matong amata na matua di bata? Asa harbanga main na dalat huta, balatu dalat tuyabu. Hata pasu hata nauli na basa munay ni. Ya puhay may tuing hot may martong adi jabu. Asa saha masolu tinobuto hutian tongong may di rodang di bulan. Nung nga di basa tamu na hata nauli hata renggan tuhami. Saha matto kami leleng mangolu. Jala tu pakorasan huhut ma diramoti Tuhan. So ni ma bangapok sa kain po na su mardong ang muliate. Kepada buta sehatan.
Garo sudi hamna asa terbuka lautan dan lembaga moladong namakor bui alai molodao kalau madu hatape bui itu tung damang doho tainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus ina mompo eko boru sinaga siya tonga-tongan ni huriatan tapa kokoman namarku modohita ditikyo di bagas joroon paborhanton inang opo eko buru sinaga nataha kolonyo tuingaran persado kinang di bagasan habuk di rohano kita salhuk na lumubi mahamu keluarga dohok si solhok na ditinggal hondi dai nangun alani matang yang mahida Tuhan ta asa Tuhan ta nama ngapuri sude si solhok dohok akka pinomparna asa margogo nasida jana marbengit ni roha panaut si taun nasokok tu nasida dohok tu huriata di bagasan tikyo alai tahe dada holallahu marhabuk ni roha hitan wayu uhud dohita madok mauliate tu dewata siala salhut pakku basion di inangon doho papahenan na naringgani ima tagat di boluna somontat dan ni paguloyon na tu dewata nungali patuluhon ibana marhiti akau laut di parsaurat di hutan namardongat tu dohot di huria di Tuhani taingon mahatan di Tuhan tanamandok songonima ulos sonon abid nasak tu namonami nasotu pame sesaukku guarna sian buku hangoluani hati dakonokku ma guarna ni jolo midama nang aga suru-suruan atau songontan dari holong ni rohata tusude keluarga dohot tangiak tu debata merede mahita dihamuna sarukna keluarga dan lagi berbengon lain naruh belas joroon oma permingguan perpudi di dayangon di mana tuas-tuasa natahulong di luar perputian udah okai masuk judul mulmi perpudian di dayangon di tahun 1925 masuk Madainangon jadi punguan parekalis selama di bagasan punguan ini tung masai digadu diulah Madainangi jana selama di punguan tung si pemudai Madainangon tuaka dongan lalau poso
Jala budaya inang odo nasai di ulehun satu pertikian sisa onario na berpuji di pesta pamas-pason ni amat tasipau sendiri do beda inangon meriti di punguan PPR pada saat ini. Jala di dalam minggu manusia di tanggal 10 Juli 2020 berminggu na berpudi jala di hari Senin tanggal 10 Juli 2020 mengulung-ulunga dainang ima opo eko boru sinaga. Sokoni madoro jujungulu ni dainang perbulianon mauliate ma dikira saluk nak suang sokoni ma disaluk na popara ni na tua tahu saluk na baik be anak tahu poparo main hela boru satu penini satu nono sehingga mata perdika besai nama masuk-masuk aku dah saluk na keluarga popara ni dainamon di dia be kamu nama ringanan saya kata ma nama ngaramotikan soalnya mana boleh kebaikan soal jujur mulu perbuliau ni dainang opo eko korusi dagau mau dia ada balik terjalukna mulai ada mah itu kan. Asa iba
di bagas setijong kami rosian sektorobat iman tantong dohani turut berduka cita di ketua ni eda opung sekoon Tuhanmu nak keluarga ni manang anak pun ni edon dinalango tang noton tu inganan peredianan parsabot kinani dono nami do madok nolati do kami ala totong do ugen kami ditangam suwe anak pun ni edon jadi sojong do kami sian sektorobat nalaho paghaton ni doon manang parsabot kinani dison arok lo upatu pahami tungotik soseriyo unang alautik ditinjalo kamu gudang dia kamu dison upatu pahami do songo karanga bunga nalaho tueda o punise ko on tungotik peon halas lo kamu ma dibagasama kamu hamle ko kamu Tuhan ala rapat yo ida boy papakat ko ni daw dibagasam dito maulian sumuni masih no sudah menangis siap sektor obat Maulian Tibali Hamna siap sektor obat Manuse siap PPR Resort I
marhaboto ilot tasadyon ima naong marusumulus dari ina nalitahawang isyan tunga-tungan di keluarga margasiahaan. Disondrono kami amanginan ng sungod di keluarga sian PPR Resort ima napabotohon na turut berdukacita do PPR sa resort na anong ditonga-tonga ni Huria resort akay sinapak si Horboon ni mulai sa derion morma jumlah ni PPR resort akay sinapak si Horboon ni Panginoon namin tuhamo siyan PPR resort ala di idahami do mulai maruzumolu ina kahaholongyon ibere kami do tuhamu sude na pinoparna dos dorohamu sadado pikiranmu dinalaho paborhaton inang natahaholongyon ni tuinganan paradianan parsatok kinani alani mangido mahami sian PPR resort na adong itong-atongan ni Huriat kahakay sinapang si Horboon ni lam tusada marohamuna sailam ditambay tuhama akaodeng itong-atongan ni keluarga muna sa luhur na jadi tuhamuna keluarga besar tung sosalia pianon ilagati krans bunga nalau si pasahaton ni PPR resort pakai hamumay diulaw sa dalyon unang nilai hamusian bergana alai sian dia si roha di PPR resort hakai pasahaton ganti turut berduka cita tuinang opung eko borusinan roni sahalinay ro pamanami tuhoyna selamat jalan mariho sahat mahon tuinganan na pinarali ni Tuhan Yesus Kristus imas sugo asonangani songonin na atas yang kami PPR resort na dong tongan-tongan kuliah tahun mau nanti bukan tahat kami halalilin kamu tikiri kami sian PPR na ada di sinapang Horboon songonin itu keluarga opung eko borsinaga beri kami di rohamuna mulai monting inamon satu sedarion cuaca pebaga ulang tapi baga merda dan lancar berpinggir tangarang nabi kurangan lagi ape isi hamlet kodok dari yang tamang rotina Tuhan itu jadi pinang punya itu pinang tikini ngono pinang molo kami kau nama tuh kami PPR na dong sinapang si Horboon selalu boleh bilang di mikro Tuhan dia pinang o mapasirang atay na ng romi ho perguruan ng tuwang tukta o madrahin kita sira nila sudi mapuda na niliyang mito kami ng poso ina sewja ko kami mapuda na niliyang mi sebuwi may nang daw tiro ko di kami ng poso asa buwi mo si tulingan na PPR tanaraw di Huria sinapang sa Horboon di sauti kinang keluarga tumarong sauti di patupahami siang PPR narong di sinapang si Horbo takas dari boto hamu alay nangon PPR isa dus dirohan nami doon tungoti society hepelong si patupaham nami ido dus dirohan nami bersama doa kamanginang jadi situ hipas nama hamu nakada dinigan doon di nangon sehat-sehat tamu saya luhuk na di dia pe kami di maringanan soalnya nang kami PPR na tinggal ronna maulian mak coba waktu dibuka dulu makannya sebentar ada mulut paksiran coba nyatat dulu keluarga atau perhada dulu mainang kupungay ko parsirang di montinang tuho sesehat mahami nang natininggal homu jumulun julu mahuday nang dayna kupungay ko borsinaga malihatin selamat jalan mainang selamat tinggal may hami malihatin
Imana boy mangapuni dohon manuko di rohamuna. Jala pos maruhanami. Siat kumuan amasion. Totong mangidohon tuhamu keluarga besar dan membobi koparan ningamon. Totong ma dan ditabai batani kamu kusni roha. Ditabai di batani di kamu dami. Ditabai di batani kamu akapasu. Pasu magiging na nilumuna. Asal dan matunganan hingga 2 tahun hitung-hitungan di masyarakat. Ima kesimpulan dari kesehatan itu aku juga bisa tidur nama lo inang solusi nama di kilo besar dan bumi makoparan ini inang kopreko. Mati tiruni adong tu somong tinggal di keras bunga siang bunga amat siun adong diuliatkan. Oslohan kami dan mulu dan yang kamu nak otik tinggal menunggu. Alai kebidanan nabi no, mangluh kamat kali bata. Asal dena nabi nasib kamu nama itu kita ulau di luar sesedario. Diperkuat ni ingat tahu dapat menguna yakka hari nama ini. So ni mana boleh kesehatan itu hakuna, madrongan mau yare. Amin.
Tuhan na seluruh na keluarga nasa pengikoon disondro kami sian pumuan na harong jadi jaton ima pumuan ina glori na doho kami marhabut ni roha imana dialak tuhata inata upumisi koon siya tonga-tongani keluarga ta gitu neglen dison neglen rorong amo sa pumuan Panggilan nami punguan dina glori dos rohamuna dina lamo pas kopon inata opumisi koon asa anggiat dapat tamuna akka parsaulian tu akka area naning rok pos ngarohamu dibalik ni duka adong dosuka pasahak masa lubuk na itu Tuhani Panginoon magunos sa inalinoon Tuhani do tu kamu sa lubuk na keluarga ni inata opung eko polis neko tung songoni peje ni hata siya na hami inaglori pos ngarohamu Tuhan tamana niya pitong atongani nguruna muli ma Jesod na kelen adong songo gatini bunga transkungan nami tung songo dia peon omakelen las maroham pakai mohon tu na berkah asa tung taruli di angka pasu-pasu ni Tuhani tu angka area nanin ro mulai atas nama para lalu pasahata lima tunamuna amak situa mana suasana mana yang dilakukan keluarga Bagasihan kita berupaya dengan nama Tuhan. Membantu Tuhan berbudi masuk di nama Tuhan seluruh Tuhan tahu. Siapa kami pada dari rumah doa siapa jalan melawan nama Tuhan. Suasana yang kami lakukan. Kita bayar lagi nama ini pasal Tuhan jamimu. Kita bayar doa dari rezeki. Bisa arang di batu bahwiyata arang situ orang. Dalam di bawah biar di bahwiyata ini. Lima kali pion pulau enam tidak tahu mana itu sesuai dengan baru itu tak tahu. Orang tua itu sekali tidak ada tuan punya doa sama orang macam dengan dua kali sebut. Arab doa dari betul dengan doa. Asal itu mati nawa orang orang. Orang itu sendiri tidak ada tuan punya Tuhan kalau Tuhan menguji masuk-masuk. Kali balik muna ulian ni hurian nami, mulai tikudang beli bahasa nasoran nami, tidak kamu partai kilo Tuhani, mau besar keluarga. Sesuai balik muna amang raja inang seribaya, amang inang, bina rohamu, ima ibadah di najodolan yon, ima di nabasiru mariari dua belas jorong itu atau. Kalau hata mulai akhir nabi bahasa nasoran nami. Sampai matu Tuhan membalasoni, sehingga jemu rumah muna. Sehingga Tuhan mati hamun hari pasor. Tidak rugi itu akan muna. Tidak ada lagi belum muna. Terlalu memang tidak nak mulawan hadal jabatan dan dapat obat serta pesona. Sesuai mana dia muna ina sektor sesuai dengan PPR, sian PA ama, sian ina glory sesuai berada dong. Mulai di bahasa Nasoranami terlalu di panubak yang muna di najutan alion atau yang mulai terkal masa luna ima pengurus muna itu kami asal takut di nama hal budur nama durian bahwa harus melakukan hasil tokor juga beda dengan yang muna amanginan sikali nama kalian so boleh.
sehite goar di depan aman dapat goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dapat goar ni tot di perbadian na manopalangi dapat tanon amin alai naing mata kas boto omuna ali akadongan tarimot tuang kanang motingi asau nang masak hamu soon akan naliban na so marpat kini moni didok hata di debata nungga terbodut hamatian tu bagasan hamunangan aido saido sorok ni hamatian jalapati kido gogo ni dosa ale amanami naliban wagijang mangasaon bolong ni roham Utmar ningon pakokok ni anakmu Tuhan Yesus Kristus rodo hamina marsak sadarion ala nang marujung ngolu ima inanamyo Sai paimot mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roh kang nabisuk kami ang giat tersunggul hami mamikiri ujung nilaka nami siat taroon pai di maruhan nami dopako asa marhapor siaon jalamar sigat tungtuo kami saliling di tanoon asaunang mahir kami moloro hamatiani jalatar mahe kami musema dapot toko di bagasan hati urun dohot las niroha. Hata di debatan naing manosoi manungguli patuguhot hapor siauta. Huwene tamido siang pesalben 100 dulu 15 sahatu 10 songonot manido. Songon duhut-duhut do ari-ari di jog managadi marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bulus alunggu ibana jadi dang disidik jaladang tartad dabe inganan nai alai anggo asini rohani jahuba sian saliling na roni saliling ni deringna diakan abaka diari ibana jala hati gorangna marnini marnono ido yang gosahatna sialu keluarga na di bagasan gonggoman asini rohani di bata roha mudakingan membuat dagangon topik mah tonga bitu teh biasana danggo yang terburu-buru alay ala ngagulang alanyaha alani balgani ulaw lasroa marhiti ulaw munay songon ido na pinasahan di berita naudio
alai anggo asini rohani jahuba saliling nililingna sahat rodi saliling nililingna tuaka nama kabiar ibana satu nama nini marno amanginang dipatudos dongolu taun songodu tuhut nasatokin marbunga tokin nari sudut mata nyari madete hutano satokin nari mangerbang use ro anugo diulus bungai madete las mago ima dibahen parpesal mentudosan ningolu ni jolma lapatanna dangadong gugutta manahan ngungun marhagaleo dohita di ngolutta jalan amangaleho bunga-bungai ima Tuhan jalan amangaturkon bunga-bungai ima Tuhan napuna ngolutta sadi hari hitana yang marbunga ima ditiki mangun marobas dongol danganok kamu keluarga saluhna poparang di daerah marpikir mana surah-surah roha naik komoding daerah di hari Senin subino rasa hutape danganok ikon marujungol pikiran daerah alai ima obas ni bunga-bunga ni muluna ikon maruju ro anugui yuluso laspeu maikuta idora anggukmuna idora tangismuna danganung hatan di umaon danganung hatan di simaduako tidak ada pesan terakhir opungku ini kepada kami. Dia telah meninggalkan kami. Amanginang di bagasa tikyong akamana na si putihatta siyan jamita dihita di Borfino. Ia guru di tanon sejarah dusudi Omar gambaran Opung Eko Guru Sinaga sejarah hidupnya dikenal orang sudeha bisa tonga-tonga di dunia sampai sinapang siorbo kehilangan seorang ibu sia sudena maka holongi hamuna radang tadam rohamu sohoni Roma dapat untuk kamu di tengah-tengah di mata nyungau-ngau alania ujung marbunga ngulu di daerah ngulu di paduho do hawion di bunga-bungai marhide pak kuli marhide pak bahi marhide pak seorang nadengka di hutan nama dongan tu hula-hula nang songoni nang di tengah-tengah di dunia di simana yang dipaimon hamuna sudepo parang nilai nako so dia pitugos dingol so dia pi kopis nahita so dia pi nang harajahota so dia pi balga di hasarapotta dada hui magadbati hamadian atau barida naulion matok nang tuhita saluhna ditiki marbunga ulum bahema gabetas di roha tiki mangerbang bunga-bunga di sido gopes ni pamatanmu di sido pe tiur ni pikiranmu di sido pe gogong pakai main lahu pasangapot di mata tersomot dainangon tidak pernah berhenti. Ternyata nunga macano ulos matua dengan siap gula-gula sasitok nadang pola robot tu pesta nama sama gimana
Alayana dong hatanyun anggo soala dina marsahe. Dan pola lawa tu sih. Kadang taluiba nah poso lahu mangihutun dan dua ton diadat nang dihuria bi. Sayodo parjoloro molo bunguan parari Kamis. Tonga dulu ngasai di sono pai mai maho. Alai itu maksud tu minggu depan dan adong behibana di ikana. Untuk itu pakai kesempatan hidupmu yang terbaik kepada cucu-cucunya semuanya tanpa terkecuali. Malam ini malam terakhir dan sekaligus pelajaran penting. Ternyata orang yang baik sangat berharga. Ternyata orang yang dekat kepada Tuhan sangat dihormati. Ternyata orang yang tekun di dalam hidupnya akan mendapatkan sukacita. Jauh badosi permangan dan tegamon purangan am. Tongot tahe dikan bahasa dohot asin roha mai hutihut sari dengan humanguru. Jadadung mula kahu masuhat cuma bagas ni jauba sari ini lilina. Psalmen 41 ayat 4. Sadioni Jehovah ibana di puruman persahiton di bawah singhodo lagena sudi persahiton naik. Psalmen 42 ayat 1 2. Songon pakkalumuton ni ursa dilakka guruan songonido pakkalumuton ni totiku tuho ali dewata mawas no totiku di dewata dewata naman mului adiga pe tolhas ahu asa huida bohini dewata. 1 Korintus 10 ayat 10. Olat pangujulan napatut ijolma do nang mengonai Tuhanmu aposan do debata dan luasan na kamu ujulan. Dipati rumah mata ni rohamuna asa diboto hamu rumah di atas si rimon sian pejuan nai rodi surung di hasanapun si tiano yang kena bedia di mana tersurat di Efesus ayat 11. Efesus 6 ayat 10. Dukon nini gabeto rumah rohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan agogoona na tugui. 7 Kolose bindu 2 ayat 5. Ay padudau pe isyarat di perdagingon nang rak rohamu do au di portilyon marlas neroha mamereng turena dihamu rak dihot dia persiamuna di Kristus. Amin. Alai molotun tumaun naposok kamu ala di hati gorang. Martua dohodisi unang magaw rohamuna bahenon di biar ni rohamuna ni dana sida sada Petrus 3 ayat 10. Martua manau begi jalan no peong hata di mata. Amin. Mari kita.
Dinalah horuar dohot dinalah hobongot. Olah diurung bisa lirik bilik. Amin. Mari deh. Naruh alam sudah. Sudah, oke, jalan. Asli. Le. Bagus. Bincangin macam tap, bincangin. Oke, tani. Di atas tadi. Ya, oke, Op. Kantong. Langsung pemasuk. Piuk dari sana. Piuk penjong itu. Badita. Apa inang ini? Kita. Bang. Abang angkat. Kompak. Area. Pagurat kawin si Don mana? Tanda izin apa? Ya, anong suko dapat hewan ni? Asal ulur. Palit tali.
Oke, kalian mulur. Iya. Oke. Itu lagi. Nabe. Ulur ya. Batur deh, berdua. Unang pa dua. Onang mamodo, onang martuai, amaradia, sian nuraoni. Nani ulamu di hadul maun jalana mangi hutho turbu. Nadi ulamu di hadul maun jalana mangi hutho turbu. Dinaroti kina begion ni saluhut halak na di tanomanima suarana. Dungi ruar bima na sina saluhut na. Akasibahen na denggan. Hehedo tu hanguluan. Alayaka siula na jahat. Hehedo tu paruhuman. Ale inang ormi boru sinagang. Siatano do permulaan di dagingmu ikon mulak mai jolo gabetano. Alai Tuhan debatana manop paho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluakon jalan apa ngoluho ko. Doho toti porbadia nama joho Tuhan ngoluan na sora suda. Ima mangaramoti orbu ni bakem. Paimaro ari parpudi. Ari haheheon na balgai. Amen. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami. Rodi suding ngolu namion. Mauliate hudok kami tuho. Marningot sudi akadinggan ni basam. Akanang nilehommu tu ina namio tagad di ngoluna. Sai ramoti jalato kutogu mahami be Pino parna Rodi sudi si solhotna Asalam sada rohanami mangihutoko Jala totong di bagasan ias ni roha Paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin Lehon matodim Dohot hatam Manogu-nogu hami Asa diramoti daging dohot todi namin Dinamamolus rura ni linggoman ni hamatianon. Asa sahat kami Tuhan nguluan na saliling ni leleng na pinaradim marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maridik. Mangidohon di bagasat rangiang ale amanami. Ale amanami na dibagyan. Say pinagbadia mawaramu. Say Roma harajamu. Say sa malamonirwam di berkamaus Roma na dibagyan. Leon matami sa dayon na mulwag siya pari. Say sama dosa nami sokot magisarami. Di dosa di dongan na bagdosa to kami. Unang kami tugikot na pangunjunan. Kadua kami siya pangago. Ayaw na naharero. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di
Di sodakon Tuhan debata mabogina Tuhamu jala saya si rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabogina Tuhamu. Jala di pasar kon madamena tuganuk tod dimuna. Amin. Ison mau pasahat kami tiki Tuhamu keluarga si solhot laho madabu tano persirangan di bagasan hatani Tuhata. Moloduk sipul. Awas. Suku lagi. Mama juga. Macam kamu tahu.